asfalt, bajrako vazdingje, puštilo romano nane, rakija mule vazdingje. Amen o Romanija, bahtale asfalt, bajrako vazdingje, puštilo romano nane, rakija mule vazdingje. O kham saren Rome pekela, premo vape i palal dela, koj so runge ko slepe asva, čelem, čelem romane. O kham saren Rome pekela, premo vape i palal dela, koj so runge ko slepe asva, čelem, čelem romane. Uklena svalengi va, pinkarena anav amaro romano, nek o Devel del amen ašal, hem o dive soj bahtalo. Uklena svalengi va, pinkarena anav amaro romano, nek o Devel del amen ašal, hem o dive soj bahtalo. O kham saren Rome pekela, premo vape i palal dela, koj so runge ko slepe asva, čelem, čelem romane. O kham saren Rome pekela, premo vape i palal dela, koj so runge ko slepe asva, čelem, čelem romane. Šukar rak sa amare phralenge, šukar, šukar rak. Mangava tumenge sa najšukar, znači, šukar avdive so alen, hem so muklen prethodno već tumare komentarja. Za žal, ko samo početak već mora te vakerav tumenge deka o Gege Demirovski, avdisutno misafiri, znači, odbingja, but kratko vreme odbingja o termini, navodno isi le nisavo miting ili pa seminari ili sobranie, niso, taka da sostanok sine le i našti sine te avel amenca. Evo, me pišingjum leske deka šaj ov te lel normalno mogućnosti, ako isi le šaj te avel amende pale, ki emisija te khuvel, no, sar so vakergjum, akana pred 15 minuta pišingja mange, adava i tano. Znači, me nadinava deka ov ka uspejnel te avel ki amari programa avdive so već pripremingjem la, u slučajno ako na avela, ka potrudina amen ko javer prilike pale, znači, te nudina leske te avel, a sar so vakergjum, akava, znači, tano slobodno, ked koj mangela šaj hem koj smatrinela deka trebela te ovel ko mediumija, slobodno šaj te avel, sar so vakergjum. Pošto Gege nane akate, amen andem jekh tikno, znači, mora te improvizirina, adaleske angjum jekh tikni odluka, te improvizirina, sar ka improvizirina, pošto, neli, akana i tane o kampanja baši o izborna edinice broj 2, ande i tane. Me bi mukava onda džikote, ako khuvela već o Gege, te šaj te odgovorinel ko tumare pitanja, pred adava ka mukav phravdi programa, taka da sekas, koj so mangela te vakerel nešto, neli, te pozdravinel nekas ili te vakerel nešto e Gegeske, ili pa te falinel e Gege, ili te podržinel e Gege, hem red reda javera bukja, ake me mukava, znači, phravdo o kanali, taka da te ovel len sekas o mogućnostija te vakerel nešto akana ki programa so ka ovel nasočimo normalno ko Gege. Te podržinen le, i pa te kritikujnen le. Znači, akava, akana mukaja hari slobodno, taka da te ovel sekas o možnost te vakerel e Gegeske pi misla. Hem ako anena odluka te podržinen le, trebela te vakeren soske podržinena le, ili pa ako kritikujnena le, normalno mora te vakeren isto soske kritikujnena le. Sar so vakergjum, phravdi tani i programa, ka mukav, znači, 10, 15 minuta, džikote amen adžikeraja, šaj ka avel, ka uspejnel te avel amaro misafiri o Gege Demirovski. Taka da već mukaja phravdi i programa. Ako mangena te khuven, pišinen mange, a me ka mukav tumenge o link, taka da te šaj tumen da te khuven, te oven, neli, amaro misafiri, pa 10, ko 5, 10 minuta, nane veze, doboka kozom so valjani tumenge, znači te šaj te odazivinen tumen, te pišinen, odnosno te vakeren e Gegeske direktno nešto. Kozom mangena le, kozom obožavinena le, kozom podržinena le, soj o razloge so podržinena le, ili pa soske kritikujnena le, hem red reda javera bukja. Sa akava i tano, znači, o mogućnostija kola so šaj tumen te odazivinen tumen, ako isi tumen, znači, adala mogućnostija mandar. Selaminkerav sa amare phrale, ake me ka pozdravinav sarinen pojedinačno, adava i tano Ersan Bajram, pozdrav, Šapče Osman, pozdrav, Šeman Demirovski, jekh baro pozdrav bičhalaja isto. Pozdrav dži ko Ašmet Osmanovski. Pozdrav dži ko Remi Sali, pozdrav dži ko Adnani, ake pozdrav mandar da e Adnaneske. Sar so vakergjum, koj mangela, neka pišinel, neka bičhalav leske o link te šaj te khul ki televizija, hem ujedno te odazivinel pe, znači, so mangela te vakerel, dali ka falinel akana nekas, dali ka kritikujnel nekas, dali javer političko aspekti, tano mogućnostija te keren adava, taka da, ake me ka tumenge phravdo o mogućnostija. Aja, ka čhavav hem. Nadinava ma deka, sar so vakergjum, ako mangena te nane o Gege, znači, te ka dela o Gege šukar ka ovel. Molba. Pozdrav Adnan, pozdrav Dejan. Šukar amenge. Hem pozdrav dži ko Beni. O Beni Dželjadi. Soske? Da. Dobro e, super. Agjaar, sar so najavingjum već, za žal avdive o Gege našti te ovel, znači, ki emisija, otkažingja, navodno, pošto isi le nisave mitingija, i odoleske, znači, odbingja, pošto ko sostanok mora sine te džal. Čačipnaske kratko vreme sine, znači, našti sine te arakha nisavi vaver alternativa ili solucija, adaleske o Beni Dželjadin mangela te kerel lafi, šaj, ka bičhalav tuke, Beni, akana odma o linko. Ja. Sar so vakergjum, znači, koj so sar mangela, nane problemi, šaj, isto Adnan, tu da ka čhav tu, ka bičhalav tuke akana muklo. Pozdrav Emin Džavit. Pozdrav Bajruš, jekh baro pozdrav mandar em ake dži ko tute em dži ki ti familija, o Babe da pozdravinela tu normalno isto. Ake ka bičhalav akana prvo e Beni Dželjadin, pa posle o Adnani da ka bičhalav tumenge o linkija te šaj te khuven hem te vakeren so mangena, neli? Ake o Beni. Trajnela samo hari, sar so vakergjum, šaj sekoj koj so mangela, koj so isi le nešto te phenel, znači šaj komotno te pišinel mange, me ka bičhalav leske o mogućnostija 5, 10, 15 minuta, kozom ka valjani leske te šaj te odazivinel pe te vakerel so mangela. Ake Adnaneske da bičhalaja. Agjaar. Znači, adava bičhalgjem, bičhalgjem, te dikha samo dali nekoj, ko principi, znači, sar so bičhalgjum tumenge o linkija, ka trebela te akceptirinen, čhena tumaro anav em već sien andre. Pozdrav, Ašmet Osmanovski. Savo i asavko ine le hrabrost te iklel samostalno za razlika od okola javera so garavge pe palo bare šefija, khuvela ko izbora pareste ka ovel šansa 5% te ikalel praktično mandanti, ama dovoljno te inicirinel jekh javer politika ko Roma. Sar so vakergjum, Ašmet, tute isi tu mogućnostija 5 do 10 minuta te bičhalav tuke o link, te šaj te khuve ki televizija i šaj te phene, znači, sa so mislinea te deka i tano u vezi e temaja, šaj komotno te phene, nane niso problem. Pozdrav, Gjuneš, pozdrav, šukar aljana mange. Ake o Beni, verujnava deka ka uspejnel te khul. Znači, pana jekh puti te sa amare dikhutnenge, šukar alen ki Roma EU TV web portal, spodelinen slobodno video, ta vi te šaj te koristinen pe više manuša te oven, hem smenena, sar so vakergjum, pošto amaro gosti avdive odbingja, navodno i sar so vakergjum, isi le nisavo miting, odnosno sostanok, taka da našti te lel momentalno than, me nadinava man deka ka uspejnel te khuvel andre amende pale ki programa, a dži togaš ka muka prostorija, te šaj amare gledačija, neli, te oven adala mogućnosti te khuven andre hem te vakeren so ola mangena. Našti, na džanava soske. Aha. Ne. Beni, agjaar, ili Adnan, ili koj so mangela te khuvel. Ko principi me bičhalava tumenge, znači, linko, tumen samo pritisninen o linko i praktično taro hendi da, taro kotar so mangena, taro laptopija, hendi, kompjutera, šaj te khuven andre i pišinena samo tumaro anav i to e to. Ake pozdrav e Orfeske, pozdrav Orfe dži tute da. Hem o Orfe mangela te pozdravinel, znači, e gledače, kova so phiravela anav Ašmet Osmanovski. Adnan, bičhalgjum tuke, isto, znači, tuke da važinela, so bičhalava tumenge o linkija, trebela te pritisninen i odma sien, znači, ka iklol tumenge jekh plavo, ili pa javinen tumen mange preku kamera, ka objasninav tumenge sar funkcionirela adava. Preku Messenger šaj te javinen tumen mange i me ka objasninav tumenge sar funkcionirela, ta bi te khuven andre ki programa. Adži togaš, samo ka mora, znači, te najavinav deka sa okolenge kola so khuvgje akana, kola so adžikerena o Gege te khuvel, o Gege, za žal, nane avdive te lel than ki amari emisija, ki amari programa, o razlogi tano, znači, isi le nesave važna mitingija ili pa sostanokija, taka da, znači, našti te ovel amenca prisutno, ali nadinaja amen, ake amen povikujnaja le te uključinel pe, ako uspejnela nekako te arakhel vreme te uključinel pe, a okole manušenge, znači, kola so podržinena le ili pa kritikujnena le, daja lenge o mogućnostija te khuven andre ki amari televizija, hem te počinen normalno te keren lafi, te vakeren soske podržinena le ili pa soske kritikujnena e Gege. Dali Beni našti khuvela? Čudo. Ka mukhav tumenge jekh tikni muzika, taka da me dži kote sredinava e kompjuterencar, odnosno e kamerencar amare phralenge, pa podori ka, znači, čim ka uspejna, već ka uključinav pale, a dži togaš tumen ako isi tumen, znači, ako mislinena deka mangena nešto te phenen, slobodno vakeren, i me ka bičhalav tumenge o linkija, putem adaja linki, ka ovel tumen o mogućnostime te len than, znači, ki amari televizija, Web TV EU, i ka šaj, znači, te vakeren so tumen mislinena taro o Gege. Ake već khuvgja amenge o Adnani, me odma e Adnane ka lav, sar prvo pozdravinav e phrale Adnane, amen džanaja amen e Adnane. Zdravo, pozdrav Adnan. Već. Selam alejkum sarinenge, prvo tuke, a posle sa te gledačenge. Alejkum selam. Ov sasto Adnan so pozdravine amen, a mange posebno rado, pošto džanaja amen već, barilem, taka da, mange posebno, znači, drago so avdive ake tu akale dromeste pozdravine amen, hem sian mo misafiri. Ake, agjaar, znači, mangava te pozdravinav tut, vakergjum sa te gledačen, milo mange akaja televizija so phravdili, so sian tu ake odote, so phravgjan la, znači, sa amenge Romenge, znači, kerela pe lafi e Romenge. Sar o Gege so manglja era te avel, znači, amari tema sine te kerel pe lafi bašo Roma. Taka. Da. E pa dik, tu Sevgjo, me ka vakerav nešto kratko, pošto Gege nane odote. Da. Ka vakerav sine kratko nešto baš akaja leskiri partija so phravgja la, nevi partija, znači, romani partija. Znači, amen, elhamdulillah, so isi Roma so eke borinena pe bašo romano pravo, bašo romane pravija te vakera. Da. I mange sviđinela pe akaja ideja so Gege isi le, demek akana jekh puti o Roma šaj te spojina amen sarine ki jekh partija, te na da amare glasija e gadženge odma, te kera koalicije, kola, znači, te keda amen sa ko jekh than, te ova poviše Roma ko jekh than i posle te šaj te amare glasoncar te roda, te dobina so šaj poviše amare Romenge. Da. Me mora odma te pučav tu, dali Već me džanava deka tu pendžarea tu e Gegea, džanea tu e Gegea, džanea le dosta vreme. So primer tano, tu podržinea le normalno, ali so primer doboka tuke važno ili so doboka anda tu ko adava te misline deka tano ov adava pravilno kandidati kova so e Romenge ka pomožinel. Primer, so ubedinda tu ko adava? Na, dikh, te kratke, Sevgju, nekoj kerela lafi o Gege čorgja, o Gege kergja kava, o kergja okova, a pomožingja da but. Znači, me na keraja lafi bašo Gege, so kergja, so na kergja. Nego keraja lafi baši jekh novost. Znači, amen 30 berš uvek glasingjam, uvek kergjam koalicije gadžikane partijencar, znači, akava jekh novost te kheda amen, amen o Roma, na samo o Gege, nego sa amare političarja te bi šaj sine te kheden pe ko jekh than, sa amare romane glasencar, ka oven but glasija, svatinea li? I onda te roda so šaj poviše amare Romenge ki Ave, to je što se. Bukja sa so postojnela khere. Svatinea, te ovel len pomoš, isi amare Roma panda khedena šiše. Isi Roma panda džana ko gjubre, ko semafora džaja khere, ko odmor, ko semafora čhave tikne. A soske lengere dada te na keren buti pa te anen pe čhavenge kotor maro, svatinea li? Da. Ali dobro, ake obećinena. Ano odova, znači, akaja partija tali jekh novo, soj novo, ki akaja partija, znači, so amen amare glasija na keraja odma koalicija gadžikane partijaja, svatinea, ni jekhe partijaja. Dali gadžo, dali Rom. Na keraja uopšte, znači, o Gege dikhava me na, e Gege džanava le, znači, vakergjan, ali me na dikhava odova, ko odova način, so me ole pendžarava le, nego me dikhava so ov nudinela, so ov vakerela, svatinea li? Znači, demek, o Roma, te oven sa ko jekh than, te oven poviše rabotna thana, te oven poviše kola, te rodol pe poviše Romenge, na sar dži angle ke ti dade me, ke ti pravi me, svatinea li, i posle koga nakhena o glasibe, nane ništo. Znači, na samo ov, sa amare političarja, koga bi kheden pe sine ko jekh than, so poviše glasija i posle te šaj te roden so šaj poviše amare Romenge. Svatinea? Agjaar, tu, primer, Adnan, akana šungjan sigurno isto leskoro o kova da i programa. Oja. Ili pa sar mangela e Romenge, savo pridones mangela te anel, a so kerela, primer, so i tano specifično akana o Gege so kerela, so na kerela, primer, o Samka ili Latifa ili o Ferati ili okola kandidati? Pa dikh akana, ola džana ki koalicija, me sar so šungjum, akana me na sum političari, na džanava, nego sledujnaja, eke šunaja koj so vakerela, koj sar šunaja lengere lajfija kola. Znači, amare čhave romane partije džana so koalicija gadžikane partijenca, sar uvek, akala 30 berš ki Makedonija, sar postojnela i Makedonija, sar nezavisno država, svatinea. Akana akava vakergjum, palem povtorina le, znači, o Gege so mangela te kerel le, te na džal odma nisave političko partijaja ki koalicija gadžikane partijaja, odma, nego te džakerel talo, te ovel amen poviše glasija, poviše kola, e na samo lafeja, ke ti dadam rabotni mesto, nego so dokaz, znači, te pišinel pe so pečati, so notarski, so džanav me sar ov objasningja sa o Gege odova, znači, so dokaz deka ka den amen. A na moja ka dav tu me, em posle na dingjum tu ništo, haljove li? A tu dingjan te glasija već leske, ov završingja pi buti, posle tuke ka del primer nešto, nešto, ajde, završimi ti buti, haljove li? Ako tu crno na belo, tu džanea sar i ko stranstvo, onda isi javer zakojna, haljove li? Me nadinava deka o Gege ka ovel le adala mogućnost te avel akate, Adnan, te šaj te objasninel amenge but bukja, ke me već nisave prašanja akate, akana tuke normalno ne bi postavinava akala prašanja, pošto tu na sijan andre involvirimo, neli? Na, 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 dikh, me agjaar khuđum, ađum, mange milo prvo te khuvav ti televizija, znači, akava prvo puti, znači, amen džanaja amen, i rati aljum tari Francija, džanea soske sar so. Da, da, da. Milo mange dikhava ti, očekingjum o Gege deka ka khuvel i te šunav. so desinela pe, so ka vakerel sine ko prašanje e narodonge, e Romenge, i, ama ov nae, phenava, ajde ka khuvav, kratko te šaj. Mo mišljenje so šungjum leskere lajfija, em, mislinava o Gege, na te dikha amen e Gege, nego te dikha i partija, te dikha so šaj odoja partija te anel, o šukar amare Romenge, haljove li? Agjaar, agjaar. Znači, so nudinela, neli? Oja, oja, oja. Važno i tano, važno i tano amen o Roma, neli, te ova ko jekh šukar than, te nudinel, te pomožinel, znači, te prezentirel e Rome, te kerel buti e Romenge ko interesija, ali, sar so vakergjum, specifično primer, pale kerena ma ko adava, so i tano specifično kote tu vakerea, akava i tano amaro manuš. Akava i tano manuš kova so e Romen ka vrabotinel. Akava i tano manuš kova so ka vazdel o svest e Romenge. Akana vakergjum, Sevgjo, znači, posle 30 godini ikljola jekh partija so anela jekh promena. Promena, haljove li, promena, znači, na džala so koalicija gadžikane partije. Znači, adava i tano razlog so, oj, so nezavisno, znači, nezavisno, ov na džala so SDSM ili VMRO, nikasa na mangela te džal. Momentalno, pa ako len sa o glasija te dobingja, posle, koja partija ka nudinel leske, na samo lafeja, znači, so dokaz, Da. Sar so šungjum lestar, znači so dokaz, i odothe ka šaj te priključinel pe, svatine li. Odova i, znači, odova i novo, znači, prvo puti, jekh partija na sijam nikasa, ni so VMRO, ni so SDSM, nikasa na sijam ki koalicija, svatine li. Da. Bi ovol panda pošukar kova bi sa o partije, o Romane te kiden pe ko jekh than, panda pošukar, svatine li. Te ovol koalicija maškar ko Roma, sa o partije. Ja. Ja, ja, amen kova but, amen sijam o Roma, znači but, ki Makedonija sa odola glasija, e jekh partija džane, koja ka rodel, primer, ki, te ove ki koalicija, i tut isi tut but glasija, normalno ka rode poviše. Naj te rode, primer, 100 rabotni mesta, ka rode 200, 300, 500, haljove li? Da, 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 da. Pokušinaja te čhiva panda javere phralen kola so već bičhalge mange akate ponuda. Dobro. Da, Adnan, sar uključisaljan? To vakerav tuke, me na sum but praktično, gelum e čhijate, phenava šun ma kari. Ali, dikh akate akala sar te priključina ma, akana akala internetale poiskusna ko akala telefoni amendar, haljove li? Tačno, tačno. I oj, znači, priključingja man i odoleske. Inače, me džanava, ama na odobor kasar ola. Soske akana akala tikne, mo tikno čhavo već talo kompjuterija. Ma te kera lafi po barenge. I ola priključingje man, našti te objasninav. Odova manglum te vakerav, ma te zadržinav tumen but, ma te Da, da, tu šaj komotno, šun akana, Adnan, ka kera agjaar. Sa dži kote na avena javera, tu šaj komotno te beše, ake isi amen već panda jekh, i tu šaj te šune, ako mangea šaj te vakere nešto, nane niso problemi, znači, amen akana mukaja phravdi programa, te šaj javera da te khuven, a ov mo gosti ake, kozom so šaj. Dobro, ka pučav tu, Sevgjo, ka pučav tu me tut. Da. Dali šaj jekh prašanje? Šaj. Ili o Romane ka odgovorinen, a izvininen ako grešinava nešto, znači, sa e gledačenge, znači, sekoj šaj te del po mislenje, keraja lafi, znači, po demokratski način, me na sum političari, na sum nikoj ništo, nego uvek dikhava amare Romenge te ovel šukar, znači, kedingjam but sadake, bičhalgjam, kergjam, te pomožina amare Romen, znači, akana da dikhaja, znači, amare Romenge khere te ovel šukar. Amen da kova ka hulja tele, kova ka dikha amare Romen, amare ulice ki Šutka šuže, vozinaja amen, keraja amen, znači, kova gorda, na? Ili te dikha za nigde i Šutka, sa rasturimo, akavaj, okovaj, džubre, melalipe, amare čhave mangena, kerena, tikne, nane šukar, neli? Nane šukar, ine jekh, ali kava posle, kava, ine jekh tikni informacija so dobingjem direktno taro amaro gradonačalniko, akalestar već ki emisija, znači, pred duj trin dive na džanav dali šungjan, ov denda jekh argumenti, deka adala manuša kola so, znači, mangena e Devlenge, te vakerav, ili tane pa kedena šiše, flaše, hem ret reda javera bukja, ov akate javno ki mi programa već nudingja lenge 200 evra te zaradinen. I ola na mangle. Ola odbinena. Soske šišencar kedena poviše pare, mangea te vakerav. Da. Znači, akava i tano o gradonačalniko, akana o Kuco, amaro o gradonačalniko, kova so agjaar argumentirinda adava, deka ola o manuša na kerena, znači, buti na mangena te oven komandime, na mangena te oven, te o šefi te keren buti, agjaar isi len pobari sloboda, poviše, ne mora te značinel poviše zaradinena, ali zaradinena dosta, hem isi len pobari sloboda, hem sikle tane agjaar, hem ret rede. Dobro, dikh akana, me na džanava dali ola šaj šišencar te poklopinen celo mesečno po pe speze, pe kola, odova javer buti haljovea li. Amen da, tu da sian ko stranstvo, me da sium ko stranstvo, i rodaja uvek jekh buti kote šaj te dobine poviše, svatinea, te ikere te familija, svatinea. A kola šaj ko masek šišencar te keren 500 evro, onda nae žalibaske, onda me da sium olencar, haljovea li. Adnan, agjaar, amen siem, sar so vakergjan mo phral, amen siem akate ko inostranstvo, i na džanaja, a da te o problematike, te vakerava, kana na siem involvirime ko adala problematike, amen šaj te pretpostavina, ali javeri keda sian andre, i dikhea, znači, soj o problemi, sar soj, neli? Ali, ake, adava i tano argumenti kova so angja amaro o gradonačelniko Kuco, vakerela, adava. Oja, dikh, amen na džanaja, ama amen šunaja, keraja, kobor puti pomožinaja, khedaja pare, bičhalaja khere. Znači, koga ola ka oven sine sa šukar, soske amen khedaja odola sadakja kate, akana sine koronavirus, akava okorik, akarik te bičhala te pomožina amare Romen. Aj, vaker mange tu, soske on? Da. Koga nae potrebno leske, ov izdržinela pe taro sa odova. Dali me bi mukha me maksime te mangel koga me ikalava preku 200 evro, znači, ko masek, me maksime ko semafori, tikno maksime mangela, šaj te khuvle vorda, o bilo so. Me mukava phravde akala teme. Soske sekoj manuš, sekoj individuum isi le po pravo te mislinel, neli, sar ov so mislinela. Da, da, da. Phravdi serija, znači mukava i programa phravdi, te šaj sekoj jekh te odazvinel pe, so mislinela. Amen siem demokratsko ka kera lafi, nane košiba. Me mislinava agjaar, Sevgju, me mislinava agjaar, isi amare Roma bešena panda ko odola šupe, odola kartonska kola, svatinea li? Da. E, znači, trebela te šaj te obezbedinel pe, primer, soske na, te ol len ese jekh soba, ja duj sobe, svatinea li, sar manuš te živinel, na te živinel ko asavko nivo, 21. vek živinaja, haljovea li? Sa odola bukja. Me na džanav. Adnan, ov tu mo gosti, sar so vakergjum, šaj normalno te priključine tu ko teme, nane niso problemi, amen ka pokušina, ako isi tu vreme, normalno, ako na, onda nane niso problemi, šaj te... Oj, oj. Me izvininav man ako nešto grešingjum, ako vakergjum greška, me samo vakergjum mo mišljenje, a dalje, ponadari ga. Adnan, nane greška, mo phral, sekoj jekh manuš trebela pi misla te vakerel. Znači, adaleske muklum phravdi programa te šaj, keraja lafi taro Gege, keraja lafi taro leskiri partija, i mangava te džana, primer, adaleske muklum phravdi i tema, koj so mislinela, sar mislinela te vakerel, znači, taro akaja romani partija, i phravdi tani tema, ake me selamin kerava hem pozdravinava e Tahire, šukar alan amenge, Tahir. Šukar rat, Sevgjul, šukar rat ti gostoske, šukar rat sako Roma so dikhena amen. Da. Me nadinava ma deka šukar sian prvo. Šukar sium, šukar sium, me samo so alum taro nevo stani, vakeras mange o Mozes, ajde vakerav ta, tiklovas ma te podiskutirinas. Ispero amen aka so siam ko stranstvo pointeresirinas amen za amare manušenge nego aka so si tele. Ačka ispero i buti. Me najavingjum, već šungjan šaj deka o Gege trebela sine te tiklol, ali, sar so vakergjum, znači, sostanok i akava i pišingja mange, izvini, našti tiklovava, ko sostanok sium live, na džanava nešto, ni me da, iskreno te vakerav, ni na svatingjum baš sa, ali okej, tu i štaj, znači, me sium akana kate, i te muka me manušen, i adava da na džala, amen, da, ama tu džanea, Tahir, akate ki Germanija daja but vrednostija, keda daja lafi, amen pokušinaja maksimalno. Dur siam, dur siam amen telal, aka u Makedonija amare manuša si dur, ama but džene lendar ulea. But džene ulea te džanen sar si o sistemi, ali bez obzir, znači, amen ta menina se o navike sa amare narodoskere. Samo na najkorektno, bilo, ne samo o Geges, bilo kova romano političari, Pozdrav, Srđan, izvin, ačka. Isto pozdrav ke Srđaneske, da, amaro romano advokati, mislinava, o čhavo tano, ne? Da, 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 amaro advokati si avka. Isto, selami pozdrav. Leste. So pe so odnosino dži ko Geges, akana ov kerea se šukar poteg pire partijasa, so ov si stvarno prvo partija romani koja nastapino samostojna, ka si hrabro lestar, samo i ti Ek aver falinka te so trebol malku olakua nastapinen ta džanen, sar kuka do izjaves ta pazino malku so vakero, so kerol, oti o gadža ka dikhen les. Ja te isi dek bukja so našti sa ta vakeres, ki javnost osobeno pred koda sa. Amen džanas, amen mangas but sa Roma ta postignes šukar, Ašmet, izvin, dikhljom oti Ašmet da vklučisalo. Oja, me uključinava sarine, pa. Ako, ako. Ačka ta otpirol pes diskusija malku između amen. Da, da, me da pozdravinava ujedno e Ašmete, šukar amenge Ašmet Osmanovski. Baš mange drago e milo so upoznasalem, znači, ko akava drumo. Kava dži tute posle ili šaj tu mešine tumen već, znači, o phral amaro Adnani već vakergja pi misla, soske, soj o razlog, soske trebela e Gege taj leste partija te podržinela, sar tumen bešena ko akava stavi, dali tumen da isto mislinena agjaar? Mene ulo ma vreme te dikhav leskiri programa, oti ov, na džanav dali objavinja, oti jedino presko socijalna mreže bi trebalo te mukol pi programa, te dikhas, ako si šukar leskiri programa, te dikhas leskiri ekipa kola si, me samo džanav i Gege sar dali si ov nositeli ki lista, dali si les aver da kandidati leskiri lista, te avka na sijam ništo zapendžarde. Amen samo dikhas celo vreme i Geges, predstavino pes o Demos, dikhava tari isto, sar leste forsirino, ama na džanas kola sa manuša si leste ki lista, te dikhas so kapaciteti isi, so ašti te postigninen. Oti ki dvojki si kodža konkurencija, ko, na primer, ki SDS isi ki lista duj džene Roma, na primer, ja i Latifa, ja o Ferat, so si o biznismeni, plus, mislim, taro VMRO dikhava sa isi kodža isto ki, avka ek čhavo Erdžani dikhav, o DSR si ute, but konkurencija isi, a malku romane glasi isi ake, ne malku, ute si najviše, izvini, ake greška si, ama pa si malku za dobore manušenge te razdelinen pes. Znači, na najefektivno olake. Avka si miro mislenje. Baš bi mangav sine te šuna e Ašmete, save misli sine e Ašmete, prvo pozdrav, šukar alan, Ašmet, ki amari romani televizija, e portal. Agjaar, me mangava te dav prostor, sa navedingjum sa amare dikhutnenge, znači, ajde. Šunaja amen. Šunaja, šunaja, samo slabo. Šunaja amen prvo. Šunaja amen, šunaja amen. Šukar rat dži tute, šukar rat dži ko sa okola so uključisalile ko akava live. Seljami savorenge, dikhava kaj manuša poviše pratinena akala divesa i politika, o romano dživdipe uključime i baš adala manuša, i manuša kola avrijal dikhena hari politika. Nane te kerav lafi kotar o Gege, pošto o Gege nane athe, lično na pendžarava e Gege. Niti ine amen da e kontakt, niti kergjam lafi e Gegea, međutim, jekh buti za pozdravuvanje ko Gege. So iniciringja prvo puti jekh romani partija te iklol korkori ko izbori. Ko parlamentarno. Kola i lesere šanse, adava i bašo muhabeti. Nane te kerav muhabeti kola i o šanse. Ako maksimum 8000 frdela o Šuto Rizari, tari opština, kad ka ulavel len SDSM, VMRO, o čhibane te len pire glasija, akana objektivno keraja lafi, našti te letina ko oblakija, o Gege maksimum šaj te izvlečinel 1500 glasa i ništo poviše. Ko tri sudska. Kozom glasija misline deka o Gege šaj te, Da, nemoguća misija i, nemoguća misija i Nešto bučinela, slabo šunaja tu, Ašmet, dali ka šaj te dža negde kote so te vakere tu, te šuna tu, soske pavlal šunaja nekako na te šuna tu fino. Dži kote sredine adava, amen ka dža dži ko Beni, Beni, Nemoguće, nemoguće. Sekum, Rio, dži tute. Pozdrav, Beni, ake dikhe uspengja. E, super, uspengjum edvaj, verujum ko trito, štarto link uspengjum te dobigjum te keram jarca lafi, normalno, bašo akaja aktuelno situacija. Te keram jarca lafi bašo akaja aktuelno situacija, kana soj tani ki Šutka, normalno, amen makar ki Evropa i ajde, hari sa te keram enda lafi. Pozdrav dži tute, dži te gledačija, em but šukar akaja buti so kerea lake. Šteta so nane avdive te o Gege. Isi le pozdrav mandar, lično džanava e Gege. Džanava i okolenda e čhaven sa so kandidirinena, jaki kaj Ljatifa, neli, Erdžani, sa adala e čhaven so lično džanava len, pošto inenum nekogaš involvirimo ki adaja situacija, ko asavke politička thana, možda na direktno, ama indirektno. Sijum sine involvirimo. Te vakera nešto e Gegeske, pošto ov akana i tano aktuelno, pošto ov leskoro dive ine trebalo te ovel akate te postavini se prašanje. Baš bi mangav sine te kera taro lafi, taro Gege pretežno, znači, Gegeske. Ja, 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 normalno. Me adaleske da javindum, mangava te kera taro Gege lafi, neli, akana te oven okola da te, okola o kandidatija so i tane za pratenici, šaj ine te kera sarinendar lafi. Me mangava te kera lično, taro Gege te kera lafi. Džanava le lično, ov i tano mande mo komšija tano, neli, ov angle na ine političaro čhavo. Ov ine peske trgovco. Džanava, lengiri familija tani, neli, ola gilanska tele, kao zatvor so bešena, me olen džanava len kompletno. I ola i tane vremendan trgovcija manuša. Ama ake, verovatno ole involvirinde le, neli, akala o prethodna čhave, sar te vakera, o Kuco, Kjamurani, red manuša vavera. I me mislinava deka, akana mande mo mislen, ne mora te značinel deka me akava lično vakerava le sarine te prifatinen le. Na, nego mande mo mislen akava. Ov i tano but šukar čhavo. Muslimani čhavo, verniko čhavo tano. Familijarno tano verniko. Mada o šanse leskere te ovel prateniko, ajde te vakerav deka isi le disave šanse. Isi le šanse, soske akala o posledno masek ov harica aktivirinda pe poviše, em plus akana disave poena ov dobinda verovatno, koga ine ki Državna izborna komisija, neli, te potpišinel bašo fer izbora. Bašo fer izbor, okej. Da. Ov dobinda disave, te vakera, dosta, dosta kola podrživača so ka podržinen le. So kerda edinstveno Rome. Stvarno mora te priznajna adava deka ov kerda jekh romano manuš, dži akana so kerda ki državno ili bilo koja institucija te kera lafi, so kerda romane lafi. Mislinava deka adava trebela te priznajna le. Akana dali isi le šanse te ovel prateniko? Tari adaja izborna edinica, dvojka, neli, amen sar duj džanela, ov tano ki 13-ko, ki 13-to pozicija, dali isi le šanse? Me bi vakerava deka, so džanav, leskere šanse tane harica but minimalna. Soske isi duj, džanela pe amende ki Makedonija tane olaj duj o bare partije. Neli, o SDSM, akana soj tane ki pozicija, hem i opozicija soj o VMRO. Da. Olaj tane duj gigantija. Svatine? Lencar plus sar trito opcija, neli, tane o albanska glasačija. Verovatno, me džanava lično ili akale e kandidaten sarinen, normalno. Ama olaj tane but pobaro prednost tane harica lestar, soske tane člena tari adala but duj bare partije. Svatine? Adaleske me mislinava deka isi le šanse, nane le šanse samo ako o Roma, neli, soj ine amen ki Šutka, ki Topana, ko Kumanovo, kote so pripadnela i dvojka, neli? Da. Ako harica isi amen sens, ako isi amen sens baši akava čhavo, barem te khuvel ov sar jekh edinstveno kandidati romano. Me mislinava deka isi šansa baši akaja Šikovska te khuvel, isi šansa te khuvel ili o Ferati da, pošto ov i tano ki 11-to, mislinava, ili ki, oja, ki 11-to tano, a i Šikovska tani ki šovto pozicija. o Erdžani tano harica pandžto ili eftato, akana na čitingjum baš šukare, isi šanse. Ama ov sar samostalni kandidat, mislinava deka tane 50-50 leskere šanse. Bar me mislinava. Inače, o čhavo tano borinela pe dosta, taro vreme borinela pe ov e Romenge, neli, bašo granice, baš i akala aktuelna slučajna so ine akana posledno ki Bitola, pratinava dosta akala bukja, baši o Gege koj iklola ko live, ko kova, em plus adava da o čhavo borinela pe, stvarno borinela pe. Samo, ako isi amen jekh sens, akale čhaveske harica te gurina le ponadar, te gurina. Dobro. Ako isi amen, amen o Roma harica barem jekh godi, soske ov i tano jekh, edinstveno kandidati tari romani partija so iklola. Protiv ko sa akala. Me mislinava, me mislinava, ne mora te značinel deka sarine šaj te prifatinen mo mislenje. Ama me mislinava deka akale čhave harica trebela te da le piko, harica te da le piko, te šaj te nastavinel. E, akana, dikh akana. Isi jekh aver da buti akate. Sa o političarja, neli, od početak obećinena so vakera amen, kule, mostija, na džanav so obećinena, ka kera akava, ka kera okova. Normalno, da tani politika, sa koga avena akala bukja, sarine vakerena svašta. Okej. Aj. Me podržinava adava, mora adava jekh obećiba, adaja tani političko programa, političko koja, kurnazluka me vakeraja, sar ka pridobinel e građanen. Normalno, ov da obećinela, ka ovel akava, ka ovel akava, normalno. Ama korkori, sar edinka, ko sobranie, ako na kerda disavi koalicija, ako na khuda ki disavi koalicija, sar korkori, verujnen ma, nae te ovel len nisave šanse. Keda so vakerena, so vakerela o gadžo, glava u zid, našti, olaj tane duj bare partije, apsolutno, gigantija partije, so isi len lengere kola, glasačija. Beni, keda siem već ki koalicija, ajde, me bi pučavine e Muhadžere, prvo, sar prvo, šukar aljan mange, Muhadžer. Šukar rat, Sevgjul, tuke da, taj te misafirenge, taj sa okolenge so dikhena ti emisija, to portali, odnosno to web portali. Ov sasto so aljan, kerela pe lafi već tu, ake šungjan, deka kerela pe lafi taro Gege. Prvo o Gege, sar Gege, individuum, kozom šukar i tano amare Romenge, hem normalno i partija leskiri kozom pridone šaj tano le Romenge, dali isi le fer šanse uopšte te etablirinel pe, znači, ko parlament hem re treda javera. So misline tu čisto akava? Ajde, prvo te dikhav jekh, me kergjum jekh koncept, jekh agenda, so bi mangava te kera bašo Gege, pa posle te avav dži kozom e Gege isi le šansa, te ovel delo tari prateničko funkcija, koja so, ake, akana dikha deka isi 500 džene Roma kola so borinena pe. Me mangava te kera prvo deka, kozom so džanea tu da, na džanav dali prisutna tle misafira, em o tle dikhutne, džanen deka amen sar mreža, United mreža, angleder jekh kurko, manglem te kera jekh debata, interna konferencija, kote so vikingjem sa e političaren, romane političare, taj što više, taj o kandidatija bašo akala prestojna parlamentarna izborija, te šaj te dikha, dali, sine jednostavno pučibe, o pučibe sine kozom šaj amen o Roma te menina o političko kursi, baši o interesi Romengoro. Megjutoa, sar so vakergjum sine, sar so pišinem, sar so učestvingjem da ki tali prethodna emisija, trin džene prifatingje okola, nitu javingje pe amenge, a so najtragično, o Gege sabale javingja pe amenge deka ka učestvinol, da bi palo ručko, i vakerela deka našti te učestvinol, ki konferencija, bašo ista, navodno, izborna aktivnost, sar so vakergja tuke akana. Spored mande vakerava, znači, ko mo anav vakerava, znači, mo dikhibe, akava tano jekh mange izgledinela sar jekh but neseriozno. Znači, kerela pe lafi baši neseriozno ličnost, koja so sar političari, koja so leske trebela akana bilo kote te učestvinol, te šaj te kerol debata, te šaj te promovirinol pi izborno programa. Ov sikala pe sar jekh neseriozno političari, akana koja tale pričina, dali ov darala voopšto, ili možda talo tesno phanlo ple vokabulareja ili na džanava koja tale odredena pričine, soske na alo nitu ki debata, taro Roma, taro United Romani ki tli emisija, koja so džanava deka, ake sar so sledinava, tu sian but objektivno, znači, na lea nisavi strana, em tale te pučibe tale but prosto, jednostavno, kerea samo reklama e političarenge. Manje više. Bizo pare. Soske, pa bizo pare, te mangela pare, našti te le, soske na sian registrimo. Dujto na. Aj, si, amare phralja rodena pare. Ola so rodena pare, na džanena sar džala i procedura, na džanena deka nijekh političko partija našti te finansinol eke mediume, ako odova medium nane registrimo, e ako odova medium na funkcionirela ki Republika Makedonija. Okej. Ajde da irana amen akana napalal soske o Gege phravgja, soske o Gege phravgja i partija. Spored mande, o Gege phravgja asavki partija soske sine nezadovolno tari pli matično partija, odnosno taro SDSM, taro, normalno, džanea deka o SDSM sar ko parlamentarni izbori, agjaar ko lokalni izbori, vetingja but e Romenge, megjutoa taro ola vetuvanje, siem. Kerea lafi taro, Miki, kerea lafi taro 2016, 2017, ne? 2016 keraja bašo parlamentarni izbori i 2017 keraja bašo lokalni izbori. So znači, vakerava deka isi trin, spored mande tale trin pričine kote so o Gege, soske o Gege formiringja partija. Znači, te ov sine zadovolno taro SDSM, ov nane te phravol sine akana partija. Znači, prvo tano nezadovolstvo tari pli matično partija taro SDSM, spored mande, ili agjaar generalno te vakera deka ov na sine zadovolno taro vetuvanja kola so dingja i o SDSM baši romani zaednica. Dujto, možda o SDSM na sine pali leste, keda si o Gege sine ko konflikti, nekasaja taro členja, taro SDSM, na alo pali leste, znači na dingja le dumo, na braningja le. Em o trito pričina, palem vakerava, akala tale sa pričine spored mande, znači spored mlo dikhibe, spored me analize, sar ličnost e Gegeskiri, kova so khuvgja akana ko političko panje sar pretsedateli, talo kaj možda na čavergja leskere, o SDSM na čavergja leskere političko ambicije, ili prosto rečeno o apetitija, pa e sine čhido ko, kako rekao, boksersko žargoni, ko klinč. Ko klinč. I mora se te ikavol te kerol, palem te delujnol nekako, te ovol političko, znači, ki cena, iako džanea deka palo jekh konflikti, kova so sine ki lokalno samouprava, maškar leste, maškar o vodečka lokalna džene ki opština, ov sine neaktivno bar nekobor, jekh duj berš, jekh berš mislinava ili par masekja, dži kote akana preto izborija počingja te aktivno pe formirivaja akaja političko partija. Me mora te priznav deka o Gege čače, o Gege tano borco, kova so isi le baro hrabrost, amen džanaja le sarine za vreme na parlamentarni izborija 2016. godina, kote so ikljola sine javno, kritikujnela sine i o režimi taro VMRO, kritikujnela sine o rasno profiliranje ki granica, bla, bla, bla. Megjutoa, leskiri hrabrost, mora te vakera pravo, deka diso puti tali previše fokusirimi ki utopija. Kontraproduktivno. Na e kontraproduktivno, nego i leskiri hrabrost, keda džala na khavolo limiti talo utopija. Te vakera jekh buti deka, ake, šunaja, dikhlem, šunaja so vakerena leskere prijatelja, leskere soborcija, leskere partisko členja, pa ov korkori da isto kaj, ako ov khuvgja ko parlamenti, deka ov kaminol but bukja. Amen mora te ova svesno. Mora te ova svesno deka na o Gege sar ličnost, nego sar partija te vakera, te fokusina amen, te kera jekh, te čhiva than e partijake, koja lela than ko parlamenti, deka oj korkori našti te kerel ništo. Sine amen primerija. Sine amen primerija taro Samki Ibraimovski. Kozom berš talo sine o Samka ki opozicija. Bunela pe sine ki govornica taro ko parlamenti ove. Akana sar pozicioneri, isto agjaar keda kerela pe lafi bašo disave nepravde prema Roma, palem reagirinela sine. Megjutoa, so šaj o Samka korkori te kerel? So šaj o Gege korkori te kerel? Ili so šaj te keren akala akana so tale predstavnikija ili kandidatija bašo parlamentarna izborija taro VMRO-DPMNE, taro SDSM, o Gege, so šaj te keren ola trin džene? Te keren da. Soske lengiri politički ideologija tale but javer, znači, kola tale kontra, pogubno tale baši romani politika. Ola ka mora te glasinen, sar so kerela sine o Amdija, samo dozvoli. Sar so kerela sine o Amdija, znači, ov mora sine, ov pod prinuda sine te glasinol, iako nane pe sine negativno odluke vo vrska e Romengoro. O Amdija, o Neco ili, ako o Neco keda sine ki izvršna vlast, sar ministar bez resor. O Amdija sine prateniko. Ola glasingje li bašo izmene, bašo zakonja kola so ande tale, a sine pogubno bašo Roma. Sar so sine rasno profiliranje na ki granica, em i dujto so sine but phareste bašo familije, semejstva Roma, kaske so sine andi odluka sekoj familija koja so ka priminol pare preku Agencija za brz transfer na pari, činela pe lengoro socijalno pomoš. A amen džana deka najbaro broj taro primatelja na socijalno pomoš tale Roma. Akala duj potpišingje ili vazdingje. Okova potpišingja, okova vazdingja po vas. Ki zakonodavno domi, okova vazdingja po vas. Znači, našti te kere ništo. Odoleske me vakerava sine akana na ko akala izborija, amen isi amen sine ideja, megjutoa na sine prisutno manuša, šaj sine te menol pe o kursi bez razlika ko savo ideološko, političko ideja isi len, tuku te dikhel pe sar šaj te avel pe dži ko zaštita na nacionalni interes e zaednicakoro. Muhadžer, pošto tu na mangljan ki okoja programa, neli, keda siem sine zaedno, Tahiri, neli, tu na mangljan te otkrine amenge koj sine adala so, znači, na prihvatinde ili prihvatingja, na ale, ili uopšte na reagirinde ko adala poziv, so sine adala, koj akana, šaj li te vakere amenge o anav? A me objavingjum sine, ki jekh, sine jekh. Objavime tale, objavime tale, usi tajsa pali tli emisija, pošto sine jekh baro broj kola so zamolingje ma te objavinava anava lengoro, me objavingjum len ko jekh objava ko mo Facebook profili, i mislinava deka but džene džanena. Oficijalno kate ki televizija ili na? Pa dikh akana, kratko akana, iako nane i tema bašo Gege, ama okej, nane važno. Nane važno. Samo akava akana mangljum te zadovoljinav o kriterie okole dikhutnengere kola so dikhle amen togaš i so pučle, neli? Te otkrinela anava koj sine adala kola so nane, znači, kooperativna. Znači, nekoj koj prihvatingja, prihvatingja o Ferat Hasan, o Samki Ibraimovski, em o Kuco Duduš. O Kuco Duduš, iako na sine, nane vrska baši tema, megjutoa sar lokalno političari, kova so ka učestvinol normalno ki akala lokalna izborija, em kova so isto predstavinela jekh bari romsko populacija ki opština, sine isto vi agjaar, vikimo te učestvinol ki odeja debata, iako odeja debata sine interno, znači, zatvoreno debata koja nane te džal sine ko live, nego te kera sine samo debata, te kera sine ideje, te ana sine strateško bukja, so šaj kerena ola političarja, na amen, nego ola, sar političarja so šaj te keren te šaj te sminol pe asavko kursi dži akana kova so sikavgja pe sar pogubno. Oko dujto Gege vakergjum ke sar sine i buti e Gegea, o Gege sabale vakergja mange, okej, mo phral, super, akaja tali super ideja, da bi palo ručko, spored moje mislenje, keda konsultiringja pe pe mentorencar, angja negativna odluka, a adava konsultacija mentorencar isi ma informacija deka agjaar i tali, znači, sigurno sijum odoleske da vakerava deka po konsultacija sa svojite mentori, o Gege odbingja te ovel učesniko, so obrazloženie sar tuke so vakergja avdive, poradi bari zapatenost ko akala predizborno mitingi, aktivnosti i tako dalje. Direktno kova so odbingja ma, znači, ko prvo sine o Neco, iako javingjum pe, sar nege javingjum pe, dali ko Facebook, akava, dali preku Messenger, dali ko telefonja, ko WhatsApp, akare kurija. Ov vakergja mange deka tali akaja ideja šukar, deka asavki ideja le sine le angleder, deka već ov sine le asavki inicijativa, deka ov gelo taro kher ko kher e političarencar te diskutinol, megjutoa, sekogaš sine postavinela pe sine o prašanje, barem agjaar vakergja mange, a mislinava deka talo agjaar, da, soske dikhindor deka talo agjaar. E pa kaj ko ame, so ko ame, i me okolen na mangava te bešav. Okej, agjaar, Ašmet, pred tute te džav akana te pučav tut nešto, neli, da, odma sijum tute. Pred te džav tute, znači, te postavinav jekh prašanje, bi navedinava pana jekh puti deka isi o mogućnosti, znači, o prostori daja isto amare dikhutnenge, kola so smatrinena deka o Gege i tano šukar, trebela te podržina le, em red reda javera bukja šaj normalno te pišinen mange, a me ka bičhalav lenge o linko da bi te oven ola da jekh delo tari akaja debata, hem te šaj te, neli, te vakerena la, so mangena, so smatrinena deka trebela te phenel pe. O pučiba mro tano akana tute, Ašmet, so misline tu po tvoje, dali te kerela pe asavke, neli, keda isi kandidatija, keda mangena te placirinen pe, dali nane zrelo te bešen ko debate, hem spremna trebela te oven, te iklon ko debate, hem te argumentija pre te čhiven ko astalja, argumentija javerengere te šunen, da bi te šaj pošukar procena te ovel e manušen, kaske, neli, normalno po glaso te den. Da, sar bi tu dikhea akava? Ili trebela sekoj pojedinačno te... Šun. Me injum uključime kotar sa izborna procesija. Od 90-ta godina pa dži ko akala zadnja, lokalna, so ine. Ko sa o procesi, sa o izborija, prastandiljam len, pa ki Šutka da, e Necoja prastandiljam, e Edoja prastandiljam, adija purani tajfa, e Samkaja sar zamenik minister, jedino so šaj te vakerav, kotro Gege, ov tandemi e Kucoja, peravge Amdija. Ni jekh aver na ine le hrabrost te khuvel ki Šutka kotro Amdija. Me sijum sine Amdija. Međutim, na ine len hrabrost. O Gege i terensko manuš, tumaro gradonačalniko ki Šutka i terensko manuš, jedino on uspinge te ulen ki Šutka i te len i o vlast kotro Amdija. Ni Samka, ni Neco, ni Šaban, ni neamen situacija, o Amdija kotro zatvori duj puti marela e Neco, Edo. Duj puti marela le. Fakti kaj akala manuša i terencija. I o Gege, i o Kuco. On sar tandemi šaj te nakhen ko Roma. Međutim, akana kad ka dikha objektivno, Šuto Rizari koja frdela 8000 glasija. O Čhibane ka ciden pe glasija, o VMRO, SDSM ka podelinen o glasija, i okova sitno ka ačhol e Gegese. O Gege trebela te prastal ki Kumanova, trebela te prastal ko Madžari, ko Madžari isi le konkurencija. Kotro Erdžan Selimi, kova nane te mukhel le ko Madžari glaso te ikali avrijal, isi le vlijanie o Erdžani ko Selimi ko Miladinovci, ki Kumanova i tradicionalno SDSM-ovsko dis, od 1945 posle osloboduvanje, palo komunizam, alo so SDSM i ačhilo agjaar. Znači, objektivno, ko akala izborija, akava i kotro kapric e Gegese, so na bešlja anglal adava te dogovorinel pe e Akselea ki trojka, kova kergja isto piri partija, na bešlja te razmislini hari te khuvel ki koalicija. U stvari, nele len, me isi ma informacija kaj on kergje lafi. Kergja e Akselea lafi, kergja so VMRO kontaktija ine le, so SDSM ine le kontaktija, džala na džala, džala na džala, i ko krajo osmelingja pe, adava i fakt. Ine le smelost i doblest te cidel korkori. Prvo puti, sar Gege. Na džanava lesere lična kapacitetija, na džanava sar oratori savo i, međutim, džanava kaj i terenco. Manuš kova ko tereni šaj te vlečinel manušen. Adava i nepobiden fakt. Ov kaj o Kuco peravge Amdija ki Šutka. Adava i fakt. Avdive na sine, znači, ka šaj sine te kera le lafi, znači, taro poveke to poopšteno, te objasninela amenge, sar so već navedinge nekoj, mislinava o Tahiri navedingja deka amen ni programa da na džanaja leski. Soske na džanava, me na šungjum. Nane bitno i programa. Na, i programa više nane bitno. Te aljova amen. Eke, me lično, mada mangava. Mangava jer, eke, ov da toga. Okola i Semi Ašmet, Ašmet, izvini samo. Izvini. 50% dobitno. 90%. Ašmet, izvini, samo jekh pučibe. Seka političko 90%, sigurno, a ne 10%. Ašmet, šunea ma? Šunava, šunava. Samo jekh pučibe. Vaker mange, koja politička partija džala ko izborija bizi programa? Iako ka vakerav tuke iskreno deka nijekh romani partija nane la pli sopstveno programa, nego sa i tale ola copy-paste. A ov trebela te ovel le programa, sar ka nastupinel ko izborija bizi programa? Ako vakerela pe deka na trebela leske programa, mora te ovel le programa. Na vakergja ov deka, Miki, na vakergja o Ašmeti deka nane leske Na, o Ahmeti vakergja najpotrebno tuleske, najpotrebno vakergja. Najbitno. E, bitno e tali, sar najbitno. Sar političko partija mora te nastupinela ko narodno programaja. Na, na, na. Na. Ko akava momenti nane bitno programa. Bitno dali ka nakhel ili nane te nakhel. A, okej. Odova i talo javer. Na, na. Dali ka nakhel ili nane te nakhel. Džabe me te kerav programa kotro 1000 stranice, ako našti te kerav la ki implementacija, ako na injum ko vlast, ako na injum ki pozicija. 1000 stranice šaj te pišinav, akana ka beša, rakjate me, tu, o Tahiri ka kera 1000 stranice programa. Apsolutno. Ruže cveta u maju. Aljove? I programa koja perfektno. Ka kera akava, ka kera akava, implementacija. Ako me na nakhava, ako na injum vlast, o Amdija vakerine, sekoja so vlasta. So ka kerel ki opozicija? Ka iklol ki govornica, ka kritikujnel, i ka trebela te glasini pe, me injum 9 berš ko sovet na opština Kumanovo. Me ko dujto mandati kergjum len rastur, ama ništo našti te dobina, pošto on ine o mnozinstvo, ko glasanje perela miro. I programa, o tom potom. Fakti kaj i partija dela jekh pozitivno buti ko Roma, kaj ko naredna izborija, dali ka oven lokalna, dali ka oven parlamentarna, o Roma trebela poviše politička faktorija te keden pe ko jekh. Ko jekh te keden pe. Te ciden pe više kotro bare šefija. O bare šefi sar ka vakeren, na. Adava i pozitivno, i adese pozdravinava akaja inicijativa i partija. 10 glasija, 10, čisto lesere. A, dik, zato apsolutno. Ne, nego te vakeri akala i glasija kotro Čhibane, akala glasija. Dik, me soglasinava tuja deka vakergjum preska deka, keda kergjum lafi, deka te kere jekh asavki partija, ki dvojka, pogotovo, kote so isi tu bari konkurencija, taro SDSM, taro VMRO-DPMNE. Ali tali but phareste, u stvari, trebela tu baro hrabrost te nastupine korkori. Makar te ole pandž glasija, so vakergjan tu da, makar te ole pandž glasija, na 500, ake pandž te ole, znači, sepak sine le hrabrost. Megjutoa, me vakergjum jekh buti javer, deka leskiri hrabrost, diso puti, nadmininela o limit, em tali utopističko hrabrost isi le diso puti. Znači. Ajde, te šaj samo jekh informacija te da, jekh pozdrav dži ko mo kolega Adrian Čeladin, znači, but šukar, ov ake dela amen već informacija deka i programa e Gegeskiri, me smatrinava deka adalestar kerela lafi, ili pišinela o Adriano, pišingja, isi le bičhavde tane dži ko mediumija kola so rodena pare nane registririmi. Znači, programa leskiri nane registririmi, pošto rodena pare o mediumi. Dobro, manje više, ama te vakera amenge samo, džanaja amen so tali programa. I programa sar ki sekoja partija tali, ki sekoja romani partija tali copy paste. Zdravstvo, domuvanje, vrabotuvanje. So javer. Pokačuvanje na finansisko delo, taro pomoš e Romenge ko ruralna naselbe. Deja vu, so vakerela Francuzi. Se deja vu. Uljavo akcioni planja, na, uljavo akcioni planja, strategija na Romite, trin segmentija. Zdravstvo, domuvanje, vrabotuvanje, ta i socijala. Ništo. Apsolutno. Ama odoja tali copy paste, koj, odoja programa džala taro sekoja izborija, taro izborija ko izborija. Ajde, vaker, dekada na Romite. Ama le i dekada na Romite, la isi la sigurno negde 400, 500 strane, prepišin 10, kergjan programa. Pišinja dari sa. Dekada na Romite, kotri mislina kaj kergja dari ki Mađarsko, i nema jekh primer ko. I isi la sigurno 400, 500 strane. Ker 10 strane, kergjan programa. Međutim, implementacija i phari. Ako na injan vlast, nema implementacija. I akana našti te kera ka implementirinav. Faktičko, realno sostojba i kaj. Šuto Orizari. Te lelja 1500, trebela te lel 5000. I Kumanova te ovel lese sigurno so 1000 glasa, šov, i te oven le da jekh šanse te khuvel andre. Kad o Amdija ine najsilno, kad ine le partija koja gazini ine ki Makedonija, nudingja, lično vakergja. Me kotri Šutka ka ikalav šov, dži ki Kumanova, tu ikal mange panda štar, amen ka dža korkori. Ikal mange kotro Miladinovci, kotri Kumanova, kotro Mađari panda štar. Kotar te ikale lese 4000 glasija. Kot maškar amende khuvena trin štar džene, za jeftina pare kerena buti averenge, i kerena tuke problemi ko tereni. Ko pravo si, me but puti vakergjum deka baši vina, me but puti vakergjum baši vina, krivo siem prvo amen, a dujto i pogubno gadžikani politika koja tani kreirimi amen, baši amen. Sa dži kote amen na delujnaja te zaštitina amaro nacionalno interes. Amen nikad, amen ka uvek ka tapkina ko jekh than, znači. Isi len percepcija. Me but slabo šunava. Jeftino šaj te kinel amen. Ne. Si prekinja. Amen čorolo narodo, jeftino šaj te kinel amen, ka frdel lese 200, 300 evra, te preko, te prastal e gadžese. Te biknel pe sigate. Isi manuša so kerena adaja buti. Nane lenge bitno koj ka avel i so tajsa ka trpinel ov. Bitno i lese 1200 evrija ko akava izborno procesi, ili ov i zadovoljno. E, dobro, Ašme, tu sar ake, tu sian jekh taro najpurane aktivistija, sar so vakera, nakhavgjan but izborija, lokalna, parlamentarna, pretsedatelska, na džanava samo dali sian sine ki partija sigurno ko Amdija. Oja? Me na šunava tu šukar. Pa i koja NSO-ja sam kaj zajedno so fuziranje, pa i Amdija. Pa i Amdija zajedno. Zadnjo puti Amdija. E, kote tumen, ake, zadnjo puti mo mandati nego pro Amdija. Tumen sar ake purano aktivisti. Veke sar so vakergjan pregeska, me da so povtoringjum pali tute, deka sine tut, isi tut baro iskustvo ko lokalni izborija, ki romani politika. So mislinea tu, so šaj te meninel pe, sar šaj te meninel pe o kursi, o romano političko kursi? Ka menini pe, kad ka menini pe jekh garnitura kotar akala čelna manuša, purane čelna te smeninen pe. Te alo obrazovan kadar, so visoko obrazovanie, ko adala partije. On te bešen te rešinen sar ka džal i partija, e, tak, menjum sigurno 100%. Pa ake kratka kana amen, adava i jekh opcija, o sikavde čhave. O terne čhave ka složinen pe, on šaj te dogovorinen pe. Našti te složini, našti o Neso te složini pe, našti o Samka, ben pa ben te oven. Vaker mange samo akava, Sevgjul, izvini, ka lav ti o terne ka složinen pe. Nane problemi, me pišinava nešto e Adriane, soske o Adriano mislinava deka nešto me leske navodno, me izvinava ma, ov na sine uopšte ki debata, mari, deka me nameningjum nešto leske, kova vakergjum nekoj lela pare. E, adava kana lea, hati, pišinaja, znači, la supral peste, da. Mediumija, isi dosta mediumija, me pendžarava mediumija. Ama me mislinava deka Adriano džanela, ov i tano novinari, džanela deka, sigurno deka leske na odesinela pe, soske prvo ov nane registrimo sar medium, registrimo ki Makedonija, pa te šaj te kerel plateno političko programa. Znači, na sine uopšte adresirimo ki adresa e Adrianeske, okej. Adava me pišinava leske, Adriano, na sian sine tu uopšte, znači. Ja, izvini, Ašmet. Okej. Amen isi amen jekh romani političko partija, kola so isi la baro obrazovno kadar, em isi la, kola so dosta bešajtalo ki politika, em ola delujnena sar zad kulis, zad zavesi. Sekogaš, me na dikhlem nisave aktivnostija, barem me na dikhlem nisave aktivnostija lengere, voopšto, ama apsolutno. Nitu pa, keda sine odola problemija so ande negativno odluke ki šteta e Romengiri, na sine nisave reakcija, kerela pe lafi baši partija Rom, taro Selim Erdžan. Le isi le šukar kadar, le isi le obrazovno kadar. Megjutoa, so kergja o Rom, sar pozicija ko dova vreme, keda ange pe bare lošno odluke, negativno odluke, e Romenge ki šteta. Ništo. Me na dikhlum bar, na sine ma nisave, na dikhlum nisave aktivnosti lengere, kote so iklile ki disi pres konferencija, te vakeren, amen na soglasina amen akale odlukencar, nitu pa jekh taro togašno koaliciono partnerja, romane politička partija, kola so sine del taro koaliciono členstvo ki so VMRO-DPMNE. Džanea ked ka smenen pe o bukja. I prvo varijanta vakergjum tuke ked romano partija ka džan korkori. Ked ka avel obrazovan kadar. Ked ko čelna pozicija i kola ka bešen, ka dogovorinen pe i ka podelinen o thana. A na, me na injum, me ka džav protiv, me ka džav akalencar, me ka džav. Ked i dujto varijanta. Dujto varijanta, dujto opcija. Na ka khelel ni jekh partija samo ki Šutka, ako injam ine jekh izborna edinica ki celo Makedonija. Tak, nane ki Šutka te roden pe, ta ki Kumanovo glasija, ka trebel ki celo Makedonija, ako nane soodvetno za Kratovo, Palanka, Delčevo, Berovo, Pehčevo, Štip, Prilep, Bitola, ov na nakhela. Znači, te ka pučen pe poviše džene, nane te pučel pe, akana dingja pe gode smeti ka partija, me ka džav korkori, na. Me ka džav jedna izborna edinica, ama ka treben mange o glasija i kotro Prilep i kotri Bitola. E, tak nekoj ka vakeri dur bakalo, ma adžiker hari, šari hari, dikhava, dikhava, amen, da, hari negde te la kotro Šukari, šukari, me sa so vodinena, ali. Agjaar, Ašmet, Muhadžer ili Tahir. Me dava isto prostor sar so vakergjum javerenge da te khuven andre, nane problemi, te šaj te kera lafi. Da, da, amen, ka ci da sa. Amen počina, na, na, na te iklove, na. Na, na, ki iklov. Ačhe. Pogrešno sam, na džanava soske, me nadinava ma deka čačipnaske nane ma adava nijeti nikas te uvredinav, nikaske ništo te vakerav, me sijum total neutralno, ali te ava ko adava soj i tema. Dali prema tumaro, dali mislinena deka ka održinel pe fer akana akala izborja, dali fersko ka džal akava puti? So mislinena prema tumaro? Me ka vakerav, ošte, samo so počinja si kampanja, počindea e kaj i prljavo, sar te vakerav, i igra. Lengiri, ne igra, ta napadinen pe sekaver, ta čingar ta keren. E, ti sine veće između ko Gege sem o Ferati nešto. Ulen privatna bukja, i odma ikalen avka. Mesto ta phugaven pi programes. Sa o duj džene, ili o Geges, ili o, dobro, o Ferat veće, le si les programa taro SDSM. Mesto ta len ta phugaven, so mangen ta keren zako Roma. Pošukar ola počinen ta phugaven pire privatna nedorazbiranja, čingara ili nešto parengi, si, ja, avka na kerol, avka si, ola len i gadžikani taktika isto, sar o VMRO em SDSM, samo kontra ekavereske, a na den rešenie, na den ta phugaven, amen avka isi ma namera, na primer, o Geges ta vakera, avka si miri programa, me mangava avka, avka, avka ta postignea, isto o Ferat ta pokažinel i od SDSM i programa i ta phugaven so mangen ta keren akese za ta podobrinen i Romengoro životi. Ajde. Avka si, miro mislenje si avka, avka trebela te ovel na preden plan, a ne o lengere zakačke si između lende ko duj džene. Ahmet, sar tu misline akaleske? Isto pučiba tu da. Pučiba. Man puče. Oja, Ahmet, tut. Dali fer o prvo miro, šun, o prvo miro, o prvo miro mandati ine so SDSM, koalicija o Neždet Mustafa so SDSM. Sar berš. O dujto mandati ine so VMRO. I džanava kaj i okola, i akala, nijek izbori na nakhelen fer. Nijek. I akala khelena melalese, i okola khelge melalese. Ne. Me injum direktno učesniko, sar koalicionen partner. I so SDSM, 2005, 2009, i anglal o trin berš završingjam o dujto mandati, melalese khelela pe. So tumen džanena le adava i, međutim, melalese šaj te khelel bari partija, koja i kerela. Sose i adija tehničko vlada ki Makedonija. Sose o ministerstvo lela pe za vnatrešni raboti, trud i socijala lela pe. O melalipa te ovel potele. Te našti melalese te khelel pe preko instrumentija e državakere. I amen situacija, i prdžinsko vlada nane kerdi kaj ine perfektna izborija. I prdžinsko vlada i kerdi kotro adava melalipa. Kade o adava ministerstvo, ov te raspolaginel, te na kerel o melale buća, o melale buća džana preko odredena ministerstva. Ka mukel tuke 50, 100 socijalna, jednokratna pomoć, amare Romenge završingjan ti buti. Ali ova, i policija ka man ka majnel vordancar, ka majnel mire manušen, te šaj okola te keren pe so peja strana pi buti. Te šaj slobodno te phiren, te glasinen. I adalese adaja pržinsko vlada, akava sa on džanena le. I OBS džanela, i o strancija džanena. Nikad na ine, sar i akana pa. I okova so me objektivno šungjum nego taro Andija. O Andija i politikake, moram te vakerav, fakmani. O manuši šaj ine le pire izjave, međutim i politika džanela sar džanela ko tikoro naj. Ko tikoro naj. Da, da. I vakeri, kaste o Kličija kotar o podrumi ko sobranie, ov marela. Adava i fakt. Adava i proverime formula. Sose o Kličo ko sobranie tele ko podrumi, vakeri kad phravela pe rakjate, dikhela pe sa. Adari o materijalija, adari džana kompletno sa. Vakeri kaste o Kličo ašme kotar o sobranie, adava marela. Znači, akana našti te nadina amen ni akalende, ni akalende. Najari, amen šaj te podržina. Eke, me lično vakerava, sa Rom podržinava e Gege. Sekoja čest. O manuš ine le hrabrost, doblest, cidingja korkori. Dali kotar o kapric, dali kotar i nervoza, dali da jekh pogubna bukja nadingje le akala so trebela, da, pa da. Iskhelgja posle i akalencar, i akalencar, i Akseli iskhelgja le ki prilika. Iskhelgja len pošteno, on nadingje pe te džan zaedno e Akseleja. Ine len trin štar sastanke ki Skopje. Me džanava. I njum ine šaj povikime, međutim, na geljum. Na injum panda zainteresime akale izbore. O Nedžo postavinela jekh prašanje, so pozdravinava isto e Nedžo Osman. Pučela, soske na kerena lafi so valjani te kerel pes, ačhal te uspinja politički bizo akala gigantija. Soske nane isto te ovel akana ko izbora, sar so na ulo dži akana revolucija na kerena pe za 24 časa. Kasno i. Kasno i. Kasno i te ovel revolucija, akaja revolucija trebela te spreminela. Topovsko mesto, akana samo te džal jekh o Gege, akana ka ovel topovsko mesto. Kasno i. Ova trebela strategija, trebela plani, trebela sa. Tu akana ikljovea sar topovsko mesto, sekoj jekh te napadinel. I tu ka pere. Jekh inja. Dobro, o Gege isi le hrabrost, o Gege isi le hrabrost te nakhavel sa odola udarija. Gege trpi se. O Gege trpinela sa, nane problemi, leske džanava le. U stvari, o Gege sine mo prijateli panda 95-ta, 6-ta godina. Mange, pazi, dik, me vakerime e Necoske da. Možda me na suglasina amen e Necoja, inaku mange prijateli o Neco da, o Zorani da, o Zoran Dimov, ake o Gege da, ili bilo koj aver adise političara, a me na suglasina amen možda ko profesionalno nivo. Ama i baza prijateljsko me uvek kerava la različito taro profesionalizam. Sa ti nema. Ako pobedinela, ajde ka vakerava agjaar, te pučav tumen me. Ako pobedinela, te vakerava akana o Gege, pe partijaja. Dali postojnela mogućnost te koalirinel? Dali bi ovel pošukar te koalirinel okole partija? A te koaliciono. Pa, sigurno dik, ov, ako šungjan, me pratinava skoro sekova dio live, čak na mukhav e Renati ko korane serije. I mora te dina pana televizija kana ki soba, okej, astana. Samo te kerav, Kere sine lafi baš. Ja, ma neko kana mukha mange poraka. O live pratine. Pratinava sa o live-ija, kari o koriga, em dikhava deka o Gege kolak jekh, dik, akana ako vakergjum deka talo nane le političko kapaciteti, mora te priznaj deka nane le političko kapaciteti, ov tek akana počnela te khol realno ko političko panja. Me preska vakergjum o Gege, šaj te trpinel i sešto, šaj te trpinel. Samo, aj, de nekaske, samo te bičhav nekaske pokana, soske mangela te ki debata. Ake, o Tahiri da šaj mangela nešto te phenel, aj, kako me Tahiri. Dobro. Me mislinava o Gege mange ačhar sa so dikhav lengiri kampanja, ola vličen poveće prema ko VMRO, ola mora te koalicirin, ako dobin o pratenikos, ola ka džan u koalicija so VMRO, ka oven sigurno. Ka kerel koalicija so VMRO? Ačha si miro oseti, miro čustvo si oti ola so amaro ka kerena, može te isperol, ako agor na dobini o VMRO, ka džal ili so SDS, ama poveće na uthevle čine. A inače, o Samir da vakerela, tumen kerena samo lafi katar i Šume. Točno si, spravo ti samo ograniči se. Sar šaj i o avera dizija te len učestvo ko izborija, ta te den po glaso e Romenge. Za žal, ama isi ki trojki, isi tut veće peske partije, uthara mire agorestar me katar avav, tari Istočna Makedonija, PDPR si i Akseleskiri partija, jako, i les isi les manuša. Isi dovoljno, bravo. Ake moro gradonačelnik. Amenge ki debata. Ili anketa kera, aj ka vakera sar anketa, sa kera, Sar jum kotro Akseli. Do. Čhavo, jekh, o Akseli promašingja, o šaj neki trojka za prateniko. E, da, da, ov lošo than dinde leske, but lošo than. Nane šansa utar te hulo. Agjaar, me o lafi prednost. To sebepi uključingjum, dikhava baro političko analitičari uljam be dade. Kaske obratine, koja je kanal dade, na kanal? I sastreske. Pa, mo sastro be, mo sastro. Kaske sar? Koj to sastro? Džanela. Ona džanela. Na džanela, be, na džanela, objasni. Ova Šmeti mo sastro? Aj. Dobro. Gotovo, isključinava. Ajde. Gotovo, isključinava, da tane gradonačelnik. Oven pozdravime, gradonačelnik. Na be, na, beš akana. Beš te kera amenge lafi akana. Akana počinela interesno. Me mislim te phanav za 10 minuta, ali čim khuvgja akana o Kuco, hem kerela pe lafi taro džamutro, hem o sastro. Podržinela o sastro e Gegeskiri partija, pa ajde šuna. A, na džanljum adava, nevoj mange. E, ake akana šungjan. Akana priznangjan. A, okej. Dobro, džanea adava i tari patriotska linija, okoja, džanea. Romano rat, Rom romeske. Dobro, okej. Sekas po pravo, ne? Ake akana iklilo. Ama ake adava sikavela kobor sem amen demokratija, neli, dikhea. Nae familijarno, nae kova, sekoj džala kaj mangela, sekoj podržinela kas mangela. Mora te podsetinav, isto, neli, amen sine amen pred duj dive jekh emisija kote so te lafija iklona baš adava, porano sine stvarno da čačipnaske javer. Kerela pe sine pogotovo taro izborna kampanja lafi, znači familijarno, kova na smenjala potkupe, a kari kokori kali, akana dikhaja baš demokratsko, znači, birinela, sar so mislinela. Dobro, dik, me sium sine predvodniko baš ideja, sekogaš e narodo te mukha le slobodno te birinol spored lengiri volja. Ama isto agjaar, mora e narodoske, pošto dik isi amen glasačko elektorati kova soj tano lesno manipulativno. Em nae len realno slika tari amari komuna, tari Šutka, na pendžarena lično e kandidaten bilo koj. Edinstveno so šaj te keren peske slika akana taro aktivnostija so desinena pe ko Facebook, hem ko akala socijalna mreže. Hem agjaar da kerena peske zaključokija, kova kandidati bi ovela sine najpodobno te predstavinel e Romen ki akaja situacija ko sobranie. Em adaleske vakera, mora hari te dikha o bukja pojaverčhane, mora te objasninel pe e narodonge pošukar, akava agjaar sar so džala kampanja, akana so dikhava me, akava ko ništo na ličinela. Znači, akate nikoj na spomninela programa, so nudinela sar programa bašo naredna štar berš so ka kerel buti, hem so ka ovela adava e Romenge pošukar, nego samo akava i lična napadija, but niska udarija, but rekla kazale, but narodo kola so voopšto na sine politički aktivna, nae politički potkovime, mešinena pe ko akala socijalna mreže, džanea sar ulo akana i politika ulo, sar te phene ki hajgara laja amen, maškar amende. I politika uli, sar te vakerav, nae, i politika i seriozno buti, i politika tu te ove prateniko ko sobranie, adava nae zajebancija, em, na ovela pe prateniko ko sobranie samo bašo liko, nego adariga to trebela te ove prateniko dostojno te branine e Romengoro prašanje, znači te podnesine amandmanija, te branine amandmanija. A, but Roma amendar na džanena adava, nego akana koj kaske i posimpatično, ko Facebook, ikljola kerela peske lafi. Ka vakerav tumenge duj trin situacija, na mangava narodo te khuvav ko anava, da. Ko anava bez veze, ama, na primer, si amen situacija sine erati jekh ko live, kote so jekh manuš totalno neuko, znači totalno na pendžarela ništo, ikljola ko live em postavinela disave prašanja kola so nae vrska e faktičko situacija, ni ki Šutka, ni ki politika. I džanea, nekoj ka javinol pe leske ko inbox, a ov i ko stranstvo, em ka vakerol leske: pazin, odredeno manuš, kova so i akana kandidati za pratenik, ov i asavko, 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 okova so nae leske fino vakerela leske, kerena peske disi klika, em adala manuša, sar te vakerava adava, ma te svatinen ma pogrešno. Čhivena pe ki situacija sar poborcija nekaske, kova so manipulirinela lencar, bašo nešto so vrska nae e faktičko situacija ko teren. Em, protiv adava trebela amen sarine te borina amen, eke tumen ten medium, o Mukija kate isto agjaar pišinela često kolumne, sekogaš pogodinela romano prašanje baš ko srž, ko srce, kote so trebela, soske pendžarela fino i tematika, pratinela o bukja, fino, detalno, adava i but bitno, te pratine jekhe kandidate, soj leskiri programa, amen na interesinela amen akana koj parno, koj isi le zelena jakha, koj mange posimpatično, leske ka glasinav. Odova tano i dinela amenge sar programa. Odova tano i, znači, so ov ko naredna štar berš ka kerel buti, hem dali isi le političko pozadina pala leste te šaj sa adava so ka nudinel le, te ostvarinel pe. Akana o Roma birinena. O izborija, me so vakergjum, pogotovo akana dikhava taro komentarja deka poviše kerela pe lafi bašo empatija, otkolku bašo kapacitetija ili bašo nekaskere vrlino ili disave političko spremno te ovel. Poviše kerela pe lafi bašo empatija, znači politika. Em dikh o komentarja ka dikhe deka manuša kola so komentirinena ko lajfija, nane len vrska bašo politika, nitu džanena o procesi, o političko procesi. Nitu pak sar funkcionira o parlamenti, sar, za žal, trebela amenge but edukacija, ama ka ovel možda. Dobro, ama i buti. Ačhe, ačhe, samo te vakerav me. Džanena soske manuša našti pratinena o politička procedure. Prvo razlog je pošto amare, akava i tano mi misla, deka amare političarja na istaknina pe, na objasninena sar so vakergja već o Kuco. Znači, ako programa nane tu, ako na vakere manušenge ti programa, adava manuš mora, mangela na mangela, empatično te reagirinel. Ako sviginea tu leske, šukar, ako nešto kerea, šukar, soske amen ki Germanija, džanela o Kuco, akate živingja, političko partija, kola izbora, znači, sekoj jekh političari, kova so tano kandidati, ikljola pe programaja. Sigurno. Enge ko internet muklo, sekoj šaj te dikhel o programe i prema adaleste, znači, birinena pe kandidati. Sevgil, dali šungjan so vakerela Šmeti? Te da pučem le baši programa, najbitno i programa. Na, na, ja, znači, najbitno. Najbitno soske kerela pe lafi baši empatija. A dujto, ačho Kuco da džanela, ov sine ko lokalna, ko parlamentarna, ko lokalna izborija. A, sa o programe dži akana so dikhlem len, sar so vakergjum me da, sar so vakerela Šmeti, tano domuvanje, zdravstvo, vrabotuvanje, socijalno. So isi novo, ake čak akana, ako dikhaja i izborno kampanja, Ako dikha akana izborno kampanja, nane ništo novo, nane nisavo javer modeli, osven te otkrinel pe. Hari o čhavo taro VMRO, hari tari programa deka isi penzionerenge, pa akala manuša kola so nane lila, kao te keren o lila lenge. Sekoj isto si, sekoj izbore tane ista. Znači, kerela pe copy paste. Na sijum, džanena me sa e kandidaten poštujnava, em sa e kandidatenge poželinava, inšala, sarine te khuven ko parlament, em lenge lično da ka vakergjum, kobor ka ova poviše andre, odobor ka poviše ka šaj te ova edinstvena, em te branina o romano pravo. Znači, akana izborija, em sekoj sekas napadinela, ama de Devla, te khuven sarine soj kandidatija, hem soj tane ko izborna liste, hem ola andre koga ka trebel te braninol pe o romano prašanje, mislinava deka ni jekh lendar nae te bešel ki strana, se sarine ka uključinen pe. Mangava sarinenge čače taro srce te uspejnen, bez razlika ki koja političko partija i tane. Nego so mangava kalea te vakerav. Mora te dikha i situacija realno. Mora te dikha i situacija realno, ko savo than adaja odredeno partija dengja e odredeno kandidate pozicija, em dali tani adaja realno ov te khuvol sar prateniko te braninol amen ko adava sobranie. Nae te ovol nisavo interes te čhiva akana e Romen te glasinen baši disavi odredeno političko partija, kote so svesno sarine džanaja adala odredena manuša kola soj kandidatija koristime tane samo taro partie, te kheden lenge glasija, a realno šanse te khuven ko parlamenti nae len. Apsolutno. E akana. Normalno, tu sian ki disavi političko partija, em tu mora te kere adale političko partijake buti, hem mora te ikljove angla ko elektorati, pošto čhige tu ki lista, em mora sa te vakere deka te dobingjem amen, sa ka kera. Soske uključingjum ma ko live, ko kratka crte, te prenesina e dizutnenge ki komuna Šuto Orizari. Znači, me sijum akate gradonačalnik, hem me ka ova akate gradonačalnik panda jekh berš te ekvaš, hem panda štar berš sigurno. Aj ke najavinava adava deka me ka mora te džav panda štar berš kandidati, sa soske mora sa adala proektija so akana keraja len buti, so spreminaja len, te šaj da te implementirinen pe, javereste poverenje nae ma, soske me kerava o proektija, em man dukhala ma adala sar me čhave, em me mora te implementirinav len, soske na džanava koj ka ovel sledno, em dali ka kerol buti agjaar posveteno, em te implementirinol sa adava so me akana spreminava len. Jekh buti, javer buti. Amen javer opcija, osven SDSM, nae amen. Mora te dikha o bukja realno. Amen šaj te manga te ovel amenge simpatično, na džanava, bilo koj taro kandidatija. Ama za da kerava e Šutkake lafi, pale ka vakera, pošto me sijum akate gradonačalnik. Ako na dobinela o SDSM, hem i o SDSM na kerela vlada, sa akala proektija, kola so trebela akana te oven, socijalna stanija, grobija, i gradinka već počmingja o dujto delo te gradinol pe, adaleske ka ikljova javer dive ki emisija ka vakera. Znači, isi amen dobimo 563.000 evra te rekonstruirina ulice. Isi amen adaleske sa proektija. Isi amen milionja bukja kola so, ako na dobingja o SDSM, i Šutka ka ačhol palal. Togaš jekh manuš, bilo koj, tari bilo savi javer partija, ništo nae te pomožinel e Romen poviše, ako amen ikljovaja masovno em te glasina adariga kaj soj amaro interes. Amen šaj te ovel amenge simpatično koj bilo, te manga le, te poštujna le, ama o interesi ko prvo than. Ako nae tu interes tari adaja političko partija ili taro adava manuš, so džabe ka glasina le, deka i but šužo, koga džanaja deka ka dža palal pandž korakja. Amari Šutka 30 berš palal džala. Amari Šutka nae la anje ni jekh proekti, ni jekh detalno urbanističko plani. Ništo na džala sine, ko školi udara šper procenca kerena len sine. Soske sine amen neodgovorna političarja. E akana te dozvolina amenge amen asavko luksuz. Te ikljol nekoj ki televizija, me ka anav tumenge avionja ki Šutka, em amen sarine te thabljova pala ko adava. Znači, mange adava but naivno, em amen praktično na zaslužinaja pošukar nego so sine amen pred 3 berš, 5 berš, 10 berš. Znači, amen mangaja amenge agjaar, Hem agjaar trebela te ačhol, ma te meninol pe ništo. Mi buti da so keravala sar gradonačalnik celo vreme, praktično bez veze keravala, kaske mučinava me. Kuco, keda navedingjan akana već adava so isi o problematike, znači, e Šutkakere. Verujem deka i avrijal tari Evropa, pogotovo amen o manuša kola so živinaja ki Evropa, sar so navedingjan već pred nesave dive, deka nane inem konfrontirime adale problemencar. I adalese amare glasija da daja sar so daja. Adalese. Tumen tumare glasija na dena, tumen samo kerena javno mislenje. Tumen na glasinena kate, tumen samo kerena javno mislenje tumare komentarencar, tumaro ikljojbe ko javnost, ko lajfija, em te vakeren odredeno tumaro mislenje, kova kandidati bi ovola podobno, iako tumen na živinena kate, em vrska nae tumen so i realno situacija kate. Em adaleske ki idnina, znači, mislinava deka o strancija kola so živinena, so na živinena ki Makedonija, a kola so mangena e Makedonijake šukar. Mislinava deka ki akaja situacija trebela hari te povlečinen pe em te muken o bukja okolenge so pendžarena i situacija kate ki amari komuna, hem ola te keren la. O narodo so živinela ki amari komuna, ma te čhiven lenge pogrešno mislenje ki godi deka nekoj nešto ka avel em ka kerel, džanena, akana i kampanja sekoj svašto obećinela. Sarine amen prastaja te završina nekaske buti. Mangava jekh primer te dav tumen, ko dive primer, sar gradonačalnik završinava najhari pandže dženenge buti te muken lenge struja, te kerav lenge korate. Ama adava me na kerava le ko live, te dikhel celo narodo, adaja i mi buti, me sijum gradonačalnik, me treba te završinav i buti lengiri. Znači, me svako dive, akana, bez veze akava te vakerav ki koja. Znači, me svako dive džava so 3, 4, 5.000 denari ki džepa, iranava ma bizo pare. Soske avela tuke manuš ko udara, nae ma hapenge, nae ma čhave tikne, akarik trebela, trebela ki bolnica te džav, trebela akava te kerav, bokhale siem. Znači, sa adava, so trebela akana me svako dive te džav ko live te la mange politička simpatija taro narodo, deka kobor me kerava buti svako dive. Znači, adava nae i politika, adava nae pomožibe. O pomožibe institucionalno. Amari Šutka pherdi ko dupke 30 berš. Amari Šutka trebela taro temeli te sredinol pe. So keraja amen. Znači, but džene vakerena mange ki mi buti, Kuco, le be akana adala dupke, krpin len agjaar, džane o narodo sikle ko asavko način. Krpin len, ma te vakeren ništo, me vakerava lenge na krpinava me dupke. Ili ka kerav la temelno, ka ikalav sa em ka čhav nevo, ili na krpinava, neka trpinen. Ama adava i delo tari mi buti, em adava i seriozno pristap ko adava so kerea le profesionalno, džanea. Em adaleske vakerava akana, sa so ka avel javer, mange da šaj nae simpatično kandidatija taro SDSM. Ama i partija SDSM, sar partija, oj mora te ačhol ko vlast, za da amen ki amari komuna te uspenja. Za da amen amare proektija so isi amen zacrtime, zaedno so Ministerstvo za transport i vrski, so trudi socijala, e vladaja, e vicepremierencar, amen mora adava te završina le. Našti avela javer partija ko vlast, hem posle ola mange te nudi, te den sa adava so trebela te završina le amare partijaja. Nae te den amen. Ola ka dikhen te kočinen amen, te ova amen lošna ko narodo, te šaj posle ola koga ka avel lokalna izborija te instalirinen pe gradonačalniko, amenge adava sa gubibe vreme. Hem kotar džanaja deka adava naredno so ka ovel, nae te ovel bokhalno, hem nae te dikhel po interes. Hem dali ka kerel buti sar so keraja ki akana amen. Dikhen, na primer, ki Šutka meninela pe o sistem pohari, pohari. Meninela pe, počminena ulice te gradinen pe šuže, moderna. Počminela celo Šutka ko led, svetlija te ovel. Znači, parkija keraja neve, gradinke neve. I škola amari tani primer, ko celo Skopje pošuži škola nae. Renovirimi pošuži škola ko Skopje nae. Taro amaro brakja Ramiz. A o brakja Ramiz pred duj berš te kvaš, te darasine te khuve andre. Sa phago, sa rušimo sine. I akana sa adava te rizikujna le amen, soske ka ikljola amenge diso kandidati hem ka kerela amenge cirkus bukja ko Facebook, hem amen trebela sarine te thabljova pala ko adava, ama o interes amaro kolektivno e Šutkakoro, te našala le. Me mora te vakerav, izvini, Sevgil. Me mora te vakerav deka barem taro vreme nikad na sum sine simpatizeri taro VMRO, pošto džanaja sine ko dova leskere 11, 12 berš vladenje, deka sine o VMRO pogubno baši romani zaednica. No mora te priznav, barem spored mande, sar so dikhljum akala duj, trin berš, trin berš hem nešto, deka me voopšto na sum zadovolno taro sa ola vetuvanja predizborna, sar ko parlamentarna, agjaar ko lokalna, ko predsedatelska izborja, pardon, sa so sine vetime Romenge, pherdilo, u stvari realizirigja pe jekh but, but tikno procenti. Me sigurno sum, me džanava deka but džene nane te glasinen bašo VMRO, zato so, odoleske soske i sine len, vakere, iskustvo taro vladenje VMRO-ske. Megjutoa, so šaj o VMRO akana te smenil, dali o VMRO, mislinea deka o SDSM šaj te smenil po kursi baši romani zaednica vo odnos togaš keda vetungja, em akana te ispolninel sa ola vetuvanja so ka obećinel ko akala predizborna kampanja e Romenge, e romane zaednicake. Dikh akana, so kergja o VMRO prethodno ko adala 9 berš, sarine amen džanaja. Apsolutno. Vakergjum le ki prethodno da emisija koja sum sine ko Sevgjuli, na treba te povtorina amen. Ako nekoj sine dušmani e Romenge, ako nekoj omalovažinela sine e Romen, ako nekoj dikhela sine amen sar posledna dupka na štrajka, adava sine o VMRO. Em akana, amen siem kratko fitilea o Roma. Amen na pamtinaja o bukja sar so trebela te pamtina. Em te kera amenge posle komparacija taro adava, soj amenge šukar em so na. Em adaleske da uključingjum akana tumencar. Znači, mora e Romen but često, but često te podsetine len, te vakere lenge, te ukažine lenge, te na keren greška, soske o 15 juli avela but sigate. But sigate avela o 15 juli. I zamislin akana, amen te grešina, te da amaro hango javerenge. Em tajsa adava te ovel amenge ki negativa. Koj gubinela? Soske? Ako akana o Roma masovno ikljovena em dena po glaso te vakera bilo kole javere partijake, ama na bašo SDS. Sar tajsa me ka realizirinava adala proektija, sar ka opravdinava o poverenje, sar ka kerav o Roma te sikaven deka siem amen čače lojalna baši adaja političko opcija, kolaja so trebela amen angle te dža. Inače, bašo vetuvanja so vakerea. Točno deka taro adala vetuvanja but baro delo nae sprovedimo, nae realizirimo. Ama adava i dži amende. Ake akana, ko akava momenti, isto odslikinela pe i situacija so desinela pe e Romencar ki političko scena. Znači, adava razdor maškar amende, adava na jekhipe maškar amende, adava špionlukja maškar amende, kodoška bukja te dža te vakera, pazin ov kergja akava, ma de le, ma da ki šteta e zaednicake, pazin adava te dengjan te kerel ka ovel agjaar. Mange i but žal so isi amen panda but nisko nivo na razmisluvanje. Sekogaš, ako šaj me te prekinav, agjaar, o ego mudarela amen. O ego i tano amaro najbaro protivniko. E, Samija, te pozdravina, šukar aven amenge Sami, inače, ov i tano o predsedateli taro Karmen e.V. kate ki Germanija, šaj pendžarena tumen e kucoja. Manuš kova. Guten Abend, Herr Džemailovski. Herr Džemailovski. Ja, bravo. Ja, bravo. Okej, ajde me ka mukhav tumen, togaš, tumen prodolžinen, neka oven javera manuša, neka khuven. Kuco, šukar so dikhlum pes tuja, seljami bufo. Em sarinenge tumen. Seljami tuke da. Seljami tuke da, ov sa so sian sine jekh delo akale emisijakoro. Bravo, gradonačelniče, but lačho statement, baš svinja pes mange, pogotovo so vakerea akana amen akate katari dijaspora. Naravno, amenge nane seedno sa so desinela pes ki Makedonija, amen siem ipak Roma, i mangaja amaro, naravno, mangaja amare narodoske sa najšukar te de. Amen kana avaja tele, naravno, dikhaja o problemija, o manuša so si ki ulica, so rodena pare, te so džanava so. Ali dikhaja isto neso podobruvanje, barem ki Šutka dikhava kaj nešto gradingja pe, kergja pe, i taka natamu. Mada, gradinela pe, kerela pe, na gradingja pe. Da. Šukar, šukar, šukar. Mangava te vakerav kaj, ali ipak na sijum zadovolno koleske, soske si šungjum kaj nesave Roma si, so bešena kere, a nane ko kadala institucije, lena pare, zaposlime si, tako reći, ali kadala Roma si peske samo zaposlime, znači samo lično, sar te vakerav, nane len možnost te pomožinen avere Romenge, iako šaj isi len kapaciteti, ama nane andre ko institucije, ked vas jekh baro problem, me mislinava, te ovel amen. Na šunava tu, izvini, na šunava tu so vakerea. Znači, ked vas i mange, mislinava jekh katro problemi, so šaj hari te ublažinel i situacija e Romengeri, kana ka ovel amen više manuša ko institucije, so ka keren, dali si kadava opština, dali si kadava ministerstvo, dali si ko džanava so, na te len samo plate, nego te oven isto zaposlime. Ali isto sar so vakerzan, kaj amen, naravno, me na sijum ki dvor uputime ki politika ki Makedonija, naravno, me na džanava so desinela pe, so na desinela pe ki Makedonija, sar tumen so džanena i situacija, ali isto mora te vakerav kaj tumen da na sien 100% uputime so desinela pe sa kate amen. Okova sine amen jekh diskusija, runda, jekh Zoom konferencija, so Romeo Franz und so weiter, i o manuš vakerela amare manušenge, amen, naravno, amen saore, celo Balkan, so džanava so, si amen jekh romano prateniko i so džanava so. O manuš vakerela, amen sijam različita, amen sijam različita, amen na sijam jekh, amen sijam katka 600 berš, und so weiter und so fort. Amen i pale amen dikhaja upral manuša ki disave, so džanava sar nesavo bari, sar vakerela pe, Hoffnung, nada si amen ko kadala manuša. Znači, amen džanaja kate sar so si, mangaja te podržina tumen kobor so šaj, ali mora tumen da te šunen amen kana amen vakeraja tumenge i situacija katka ki Zapadna Evropa. Mangava te podržinav tumen kobor so šaj, kadava si, znači, but, ka ovel amen verovatno amen da so premieri jer Zoom konferencija i šaj ka vakera amare interesa, kadava so mangaja, sar dijaspora, sar šaj te podržina tumen, nadinaja amen kaj ka ovel sar so uspešno sa kadava i kaj šaj neso pridones te ana tumenge. Inšallah. Dikh, me dikhljum ma e romane evropsko pratenikoja o Romeo Franz ko Brisel, neli, akana koga dodelingje mange ade i nagrada sar najprijateljsko romano gradonačalnik. Em, dikhlem amen ate, kergjem lafi, em dogovoringjem amen deka Romeo Franz avela, ov i tano isto predstavniko e Romengoro taro Kosovo ko Evropsko parlamenti, na džanav dali džanea. Da, kadava šungjum avdive i baš sijum, sar te vakera. Em dogovoringjem amen, ov kataro Roma, kataro Kosovo kadava šungjum. Znači, kadava on nane oduševime. Eke. Znači, ov dogovoringjem amen lea, ov koga ka avel nekogaš ko Kosovo, avela, vakerela, često, ov ka pišinel mange email, em te džana deka isi le ko plani te avel, em te vikina le te avel amende da te posetinel amari komuna, te zapoznajnja le akate komunaja, te dikhel e narodo sar živinela ko. Em, o Romeo Franz i mange okej manuš, džanea, ov i borco, ov i korkori ko sobranie, adariga ko parlamenti, ko evropsko, dela pestar sa, ama džanea sar svugde ko sveto džana phare o romano prašanje, džala ko Evropsko parlamenti da pharo prašanje. Sar svugde so tapkinena e Romen, ko pike, ko vol, ma sekirin tu, isto adariga da, hem ko celo sveto da adava. Ama amen trebela akate, adava so vakerea amen taro stranstvo mangaja te pomožina, amen trebela akate prvo lokalno, em centralno ki Makedonija korkori amenge te pomožina. Amen isi amen akate plejada taro kvalitetna manuša kola so šaj te zastapinen amen e Romen ko sa o institucije taro sistem. Hem kola so šaj dostojno te zastapinen amen, hem dostojno te roden amare pravija, hem dostojno te braninen amare pravija. Za žal, ake ko akala da izborija dikhaja deka adala manuša kola so trebela te oven vključime ko proces, ko izborija, nae tane. So šaj, amen mangaja, verovatno akana i Germanija ka lel o predsedatelstvo katari Evropska zaednica, šove masekonge. Si li tu neso predlog, jer amen ka das nesave predlogja od organi ki germanska vlada za podobruvanje na situacijata na Romite, na samo akate ki Germanija, nego ki cela Evropa. Si li tumen nesave konkretna predlogja kola so šaj te ubacina len amen andre, Adava našti akana te dogovorina le ki akaja Zoom, koja. Adava trebela te beša, o problemija i tane opšto poznata, na samo ki Makedonija. Znači, e Romengere problemija i tane svugde ista. Me phirgjum Bugarija, Rumunija, Turska sijum sine, kaj so živinena o Roma, em o način na život e Romengoro, ništo nane različno ko adala phuvja. Čak što više amen sar Šutka, siem lidera ko način na život. Znači, amen siem, šaj te vakerav lendar, but, but po anglo. Znači, but po, čak što više amen, posovremena, pomoderna, ponormalno živinaja, po siem uključime ko institucije taro sistem, ko opštestvo, znači, emancipirime sa. Ama adava nane dovolno. Isi amen jekh delo taro Roma kola so preska vakergjan, koga avea ko odmor dikhea len ko semaforja. Sar mangena peske. Adalencar trebela te kerel pe buti, adale narodoja trebela te kera prvo amen o Roma buti. Soske amen džana o mentaliteti amaro o romano, em sar amen trebela te postapina lencar. Adala Roma te keren ama ko institucije taro sistem buti, na primer ko Ministerstvo za trud em socijala, te šaj Rom Romea te kerel buti. Em nesar te iskorenina adava ki Makedonija, sar so isi iskorenime but bukja, kola so i panda ko evropska phuvja Roma kaj so živinena. Panda i ladžavo te živinen len agjaar, amende iskorenime, ama trebela panda adaja pojava, mangibe, kedibe flaše, adala bukja panda te cida len amendar, amen ka ova primer država ko Balkan, sar trebela o Roma te živinen. Kuco, me mislinava, Sali, samo te, ja, izvini, samo te vakerav. Tačno si kadava si amari zadača, ali nane samo amari zadača. Kadava si i zadača e državakeri. Amen sijam građanja katari kadaja država. I država šaj te del amen kadala instrumentja, amen te keras kadale mašenca buti, ali i zadača katari državakeri si te pere građanenge te del o najšukar mogućnostja te šaj te živinen. I nažalost, amende, kadava si prekinimo, kadava nane 100%. Izvini, Sebi, so čina džutu. Zdravo, Denis. Problemi, našti tema, soske akaja sine jekh anketa, pravilno, baš i o Gege, ali našti tari tema. Ajde, be, Denis, hari kovački te menina hari okova, o stili. Kuco, dikh, vakerav tuke, me kerava samo kovačenca buti. I me radosno sijum. A ke o Denis akana kovački hari ka kerela amenge lafi. Ajde, Denis. Ajde, Denis. Selam i baro sarinenge, posebno dži ko Kuco. Sar so džanea, me kera normalno kovački lafi, ka trudina ma harica te šaj savren te ahajan me. Znači, ma ladžar ma, Denis, ma ladžar ma, akana me na kerzum kovački lafi, akana tu kerca kovački, akana. Znači, i tema pretpostavizava deka si bašo izborija so ka aven ko 15. juli. Znači, me sar Denis, sar Rom, tari romani zaednica, šaj te vakerav deka koda so vakera so Kuco, celosno pravo. Znači, o Roma kerna repriza tare parlamentarna izborija tano 2016. Znači, saoren džana, saoren dikhena. I pobedničko koalicija tani SDSM, em sa o političke partije so si ki koalicija, a amen o Roma, mesto akana te ova ko jekh than, te vakeras amari sila, deka amen mangasa za evropska prosperitetna Makedonija te ovas del katar kodija koalicija, amen akana so kerasa maškar amende, podelizasa. Jekh ka glasizen za VMRO, jekh za koleske, jekh za odoleske, em našalasa amari sila. Em palem koda, kana ka ovel SDSM palem ki vlast, ka vakeren adžaren akana. Eke o Kuco, Samka, saoren so si kotka funkcionere, ka vakeren lenge. Tumen akana rodna e Romenge, kaka, kaka, kaka. Pa kaj sianas tumen kana valas das amenge tumare glasi? Tumen glasiskerde za VMRO, glasiskerde za odola, odola, odola. Em palem dikha o šajdipe deka repriza ka ovel, sar o prethodna parlamentarna izborija, so desiskerde pes ko 2016. godina. Znači, me šaj te vakerav sar građanin na Republika Severna Makedonija, deka koda SDSM so vetiskeras, ispolniskeras, sar vizija, sar daden zbor. A koda si deka amen sijam akana zemja členka na NATO. Amen akana si amen zgolemena minimalna plata. Sine sas 9000, akana si 14.500. Amen akana si amen eftina tarifa ki struja. Amen akana si amen pobari socijalna pomoš. Amen akana šaj slobodno te das kritika za Zoran Zaev, za Mickovski, kaske manga. Bizo te ovel amen traš deka neko amen ka kaznizol. Znači, kakja si kokja Makedonija so amen valjani da te podržizas. Znači, otvorena, kritična, demokratski nastroja. Ma te trašas, ako vakerum akana nešto primer za Kuco ili o Samka, me te trašav, te ovel man dara. Soske? Sekoj si les pravo za lično ubeduvanje, mislenje. Ama mange si but krivo, so meri perspektiva si deka pobut Roma ne glasuje ka džan za VMRO. Soske koda so rodnas kataro SDSM, sar vrabotuvanje, sar nesave aver proektija, na šaj sas te ispolnize, soske lengeri glavna agenda sine sas nadvorešna politika. Znači, promena na ustavno ime, te das ko NATO, te anas o zakon za dvojazičnost, te anas o zakon za javni obviniteli, em sa kola so sine sas lengeri agenda ande, ama bisterge amen. Em akana dikha deka amen o Roma sar najcikori malcinsko zaednica, palem kerasa isto greška. Isto greška. Akana amen mesto te avas ki jekh pobednička koalicija, amen palem kerasa maškar amende razne cirkuzlucija. Em koda but dukhava man, ama sar so vakeras o Kuco, Roma brzo sigatar bisterna, em posle ma te hojazen, kana o Zaev, normalno, ka del peske pobut pravija e Čibanenge, e Hrahajenge, a e Romenge ka mukel len ko trinto plan. Soske akana ki politika sa si matematika. Niko na mangla man, e Kucos, e Samkas, soske amen sijam but gozaver, but lačhe ili na džanav so. Dikhna tut kibor pozadina si tut, kibor glasoja ka ane. Koda si sa matematika. E, akana amen sarinenge si poznato deka o Zaev ulo premieri i koalicija so kerasa e Čibanensa. A o Roma ačhine poslužna sluga za Gruevski. O Gruevski lijas peske pere kola buta so geas peske ki Budimpešta, em akana alo o Mickovski vetuizla brda planine. Znači, amen o Roma valjani te dikhas, kaj dikhasa i Makedonija za štar berša, kaj dikhasa amen sar Roma za štar berša. Nane i buci samo akana so vakeras o Kuco, seko ka vetizel za vreme na kampanja, seko ka vetizel sa i sešto. Ama bitno si so ispolniskerde pes. Kaj si Makedonija akana? Koda si but bitno. Amen sijam akana členka na NATO, em si otpočniskeram pregovorija za Evropska unija. 10 berša VMRO sine sas ki vlast, zaedno so DUI. So kerde? Kriminal, korupcija, nepotizam. Amen o Roma na dikhasa o buca dolgoročno. Dikhasa len kratkoročno. A o VMRO vrabotiskerde kotka, katka, koda, a na dikhasa i pozadina palem koda. Znači, amen valjani te dikhasa so vizija o buca. Enis, nama deka pošto telesija na čačiknaske mora me da podržinava adava o Kuco so vakergja deka amen akate te vakera ki Evropa na siem baš involvirime andre i adaleske na džanaja tačno, znači, džanena sar i situacija. Prema mi retaža, genela pe negde oko 23.000 glasa o Roma. Kozom realistično tano, kozom realistično tano o glasija manuša te len ko akava glasačno kova te birinen. Korkori ola, kozom prilika tani. Ajde, vakera, so mislinena? Šaj hari te poglasno na šuna tut fino, Sevil. Si, me da na šunava. O čhavo tano bo maksimi palo kokola, adaleske našti šune ma. Agjaar, računime tano negde ki Šutka si amen 23.000, otprilika 22 do 23.000, neli, glasačija. Kozom i tano realistično, akana te Roma brojčano. Znači, Znači, eke o Kuco tano pokompetentno te odgovorizel, ama me misliza soske me sijum aktivno e Kucoja ko trin izborna ciklusija, maksimum ikljona 8 dži ko 9.000 Roma. Eke o Kuco neka korigirizel man, ako misliza deka šaj pobut te ikljon, ama o posledno sine sas 10.000, ako na hava man. Na, na, dik, različno i bašo različno izborija. Znači, obično ko lokalna izborija ikljona najveke glasačija. Soske togaš kerela pe bašo ličnost buti, togaš i euforija i tani ki komuna amari but ko poučo nivo, togaš sekova keri involvirimo ki kampanja jako, em togaš o izlezenost da taro glasačija i tano ko maksimalno nivo. Znači, obično za lokalni izbori ikljona taro 8 dži ko 10.000 glasija romane čista. Bašo parlamentarna izborija obično ikljona taro 6 dži ko 8.000 glasija, ko normalno uslovija, na ki akaja pandemija akana sar soj, akana te nadina amen deka ka ikljon isto, ama o sa akala predskažuvanja so dikhaja so desinena pe, najverojatno o phure ka daran prvo te ikljoven em te džan te glasinen. Iako sa o merke za zaštita i tane predvidime, prevzemime, ama sepak jekh delo ka ovel predpazlivo taro Roma em nae te ikljon. Za žal, kolenge so šaj te apelirinav komotno, slobodno te džan, soske ka oven zapazime o merke za predpazlivost komplet. Nae te ovel nisavo rizik kolengoro sastipe. Isto agjaar, akala predsedatelska izborija, a te ikljona o Roma najslabo, soske togaš na kerela pe za ličnost tari amari komuna, nego kerela pe te vakera bašo ličnost tari partija koja predložinela le te ikljon em te glasinen, em togaš o izlezenost najtikno. Otprilika taro 5 dži ko 9, 10.000 najveke ikljona, zavisno save izbori. Adava mangljum akana agjaar hari podetalno te objasninav tumenge, za da te ovel tumenge pojasno. Inače, 23.000 glasačija isi vkupno e Čhibanencar ki amari komuna. E gadžencar, e Bosanconcar. E akana, obično džanaja deka jekh but baro delo, sar so alo o SDSM ko vlast, selingje pe akatar, soske stvoringja možnost i partija akale merkencar so angja, neli, te kerel pe NATO, EU pregovori kova, stvoringja uslovija te šaj amare Roma ikljovena avrijal, te šaj but polesno te stekninen pe so pravo na prestoj ko stranska države. E akana but taro terne iklile tari država, em adava da ka ovol ka predslikinol pe, ka odslikinol pe ko izborija, deka athe da ka izgubina jekh but baro broj taro glasačija. Te ova optimistija deka ka ovol maksimalno izlezenost, te ova optimistija deka o narodo ka oven svesna baši situacija, nae te glasinen samo euforično, euforično mangava te vakerav sar navivačija, soske ki politika navivačija na trebena amenge, ki politika treba zrelo te razmisline so ka dobine em so ka gubine. Ako glasingjan za jekh ili javer odredeno političko partija. Man nae ma više baterija, isi ma 54%, mangava te apelirinav dži ko sarine so dikhena amen. Ka kerav lafi baši Šutka, soske me predstavinava i Šutka, me sijum akate gradonačalnik. Tumen trebela te pratinen i man, trebela te pratinen e Šutkakere interesija. E Šutkakere interesija i tane ko SDSM, soske me sijum gradonačalnik taro SDSM. Soske sa o proektija kola so trebela ko naredno periodi te keren pe, ka keren pe ako SDSM ačhilo ko vlast. Mada na zavisinela odobor ka akana tari Šutka dali o SDSM ka ačhol ili nae te ačhol, ama te sikava lojalnost, adaleja ka pomožinen man but, te dobina but poviše lende ko proektija, nego sar so vakergja preska o Denizi, politika i tane brojke, em te vakeren dobro, Kuco, tu mangea akana te da to amen, na džanava. Atmosfersko kanalizacija, milioni te kvaš. O Roma na verujnena ki amare politike, o Roma na verujnena ko amare programe, glasinge bašo VMRO, ekvaš, ekvašea. E, gere, samo mada adava nae pravilno, mada adava nae pravilno, na trebela te ovel merilo bašo adava, deka trebela e Romenge sa o politička partije te investirinen. Ama mangava te vakera, Trebela te pratinen man, soske me pratinava o interes e Šutkakoro, nikaskoro javereskoro. E Šutkakoro interes ako pratinava me, tumen trebela te dikhen me kaj ka glasinav, me ka glasinav ko SDSM, hem akala dive počminaja te ikljovav aktivno ko teren te kerav buti, hem akava sa so vakergjum akate, kher po kher te objasnina le e narodoske da. Te džanel svako kher deka agjaar bešena o bukja, a na javer čhane. Agjaar, Kuco, me bi samo nadovrzinava, znači, čačipnaske agjaar tano deka šudre šereja manuš trebela te razmislinel jekh deka štar berš, znači, akana kaska, neli, kaska birina ili kaske amare glasija ka da, trebela štar berš lenca te. Šudre šereja trebela, znači, te ola svesno so keraja. Samo pa da pre te ačhol ti baterija, ka pučav tut panda akava, mada akava me manglum te pučav tut, te okola ma, tuja, neli, lokalno političko debata ili koga ka vikina tuke ki emisija, ali jekh pučiba. Dali šaj, so ovela primer ako VMRO dobinela? Dali šaj uopšte te sorabotine? Pa, vaćerđa tuke. Na džanea savi politika ka vodinel o VMRO. Obično VMRO vodinela politika agresivno. Znači, sa so nae lengoro, ola dikhena te uništinen le. Em adaleske vakerava, ako dobingja o VMRO, ma te nadina amen ko proektija. Ma te nadina amen deka ka ovel amenge šukar. Me na džanava bilo kova Rom ki Šutka so živinela. Dali nae leske šukar sa akala vizna liberalizacije, dali nae leske šukar sa akala pomošija so dengje pe, so ki istorija e Romenge političko partija na dengja. Akana isi amen pandemija taro COVID-19, hem akana taro svako strane letinena amenge pomošija. Adava treba te ceninel pe. 327 iljade narodo ki Makedonija dobingje akala domašna kartičke, te kine tuke domašni proizvodi. Vojša. Hem akana nekoj adava minimizirinela le, kerela peske taro adava politika, hem vakerela pa so te dengje kartičke, pa adava nae ništo. Kerela. Pa nae baš nae ništo akana. Te odvine tu 30, 50 miliona evrija taro budžeti, te de najčorolenge te nakhen o masek. Mislinava deka adava nae za potcenuvanje. Hem adava i tani odgovorno politika, adava i tano odgovorno premieri, odgovorno vlada, bašo pe gragjanja koja grižinela pe lenge. Me mislinava deka na trebela te pera ko finte, te irana amen napalal 1800, 2200 socijalno. Na trebela te irana amen ko 5000 mesečno plata, a 30 dive te kere buti, te ikalen ti duša. Znači, adaleske vakerava, amen o Roma siem kratko fitili. Te dara ko pazari. Eke me akana, na primer, ko pazari, ko ploštat, mukava e manušen bizo pare te keren buti. Na deka mangava te glasinen mange, ake pučen len, neka pišinen ko komentarja dali nekogaš me dosadingjum len, te vakerav lenge šun tu ka glasine akaleske ili okoleske, na. Mukava len, te olesnina lenge, te ovel lenge o pristap ko pare pobaro ko lengoro budžeti mesečno, soske džanaja deka adava narodo i tane taro okola kategorija soj počorole. Em te pomožina len, na te odmognina len. Em sa adava kerava le zaedno sar so kerela le i vlada, mi političko partija. Akana me šaj adalestar te džava akana tajsa sabale live, te kera mange popularnost ko narodo, te vakerav tari tezga ki tezga, ake me sijum akana ko pazari, ko ploštat, akana šunen o narodo so vakerela, me sar so sijum gradonačalnik, platinea li be tu akate kirija? Na, na platinava, nek ol sasto o Kuco. Ka džav javereste. Ama adava nae politika. Adava li politika, adava na ličinela ki politika. Politika trebela te sikaven ideje. Znači, manuša trebela te sikaven ideje. Sar ka ingalen e manuše. Kote na. Em adava amende ko Roma palinela, za žal. Znači, akana amen trebela te kera asavke niska bukja, za da te šaj te dobina o simpatije ko narodo, ama adava nae dolgoročno. Adava i manipulacija e narodoja. Znači, tu manipulirinea i jekh kategorija taro narodo kova na živinela akate ki Šutka, kova so na džanela i faktičko situacija, em adaleske sami preska vakergjum. But strancija na džanena i situacija akate, em kerena peske slika taro adava so dikhena ko Facebook. Em adaleske vakerava, ako isi len familija akate so živinena, trebela te šunen pe, koga veke interesinela le, sar i realno situacija akate, trebela te kerel lafi nekasaja so živinela akate, pred te iklol te del zaključokija bašo bilo so. Ove so šunlen ma, aj problemi so bilo jekh emisija bašo lokalna proektija, bašo lokalna planija, neka nakhen o izborija, soske akana na siem amen aktuelna, amen siem lokalcija, ama neka nakhen o izborija, inšallah, ka ikljova, ka kera amenge lafi, em adava, faktencar, dokazencar, dokumentencar. Mane si ma namera te ovel potkrepimo, fino, te našti tajsa nekoj te iklol, nema baterija. Sevgil, šaj li samo sekunda, ako šaj, ako nane nešto te phandol pe ki akaja tema, isi ma pučibe dži ko phral o Samija. Da. Ama šaj te dža i ki kamera tu, Muhadžer. Ka dža soske sijum momentalno tharil cigara, tari pauza, taj šukar te iklal cigaraja. Da, da. So poštinjava. Pa šungjum le isto, znači, isto keribe lafi sa so sine ko posledno konferencija, kote so United Roma održingja e phralea e Romeoja. O Samija dela akcenti kaj o Romeo na kerela buti e Romenge. Megjutoa, na džanava kozom o Samija pendžarela i buti e Romeoskiri ko akala palune duj berš. A ki o Denici da, o Denici, taro Romeo Franc posto upoznati. Da, da, da. Involvirimo ko. Dobro, dobro. Dali džane, Sami, kozom tano. Šaj te vakerav tuke me. Dobro. Me džanava e Romeo, pravo te vakerav tuke, od 2012. godina, panda na sine ko Evropsko parlament, panda na sine ništo, amen sijam akate aktivno, si jekh organizacija ko Mannheim, ov da sine isto odorigani, te džanava les kataro kadava, džanava kaj sine političarja ko Zelena, te džanava kaj sine len podrška tari internetska fondacija, vakerela pe Freudenberg fondacija, te isto kadala buća. O Denis džanela isto e Romeo, amen tegani kana sine o Denis volontarco kate, isto upoznaingjam len odorigani e Romeosa, e Danielesa, taj, isto odorigani sine ko Mannheim kergja lenca buti. Znači, nane i buti akana amen nekas te napadina ili na. Amen dijam, sa amari bari voja. Kana vakeraja amen, mislinava ko Roma. Ko Roma so i katri dijaspora, to jest so si katka so vakerena pes migrantja. Dali si akana taro 60-te godine, dali 70-te, dali sine izbeglice katri vojna, katro Kosovo, dali sine katro 90-te godine izbeglice. Znači, amen pokušingjem sa uvek lenca te keras buti. Nažalost, kasa so centralra, Deutsche Sinti und Roma, i kakala si o Romeo kaj so si, te o Daniel, kadava si Landesverband Deutsche Sinti und Roma, znači on si regionalno, sa republika, a centralra si za cela Germanija. Znači, kadava mangava te vakerav tuke, na džanava les me od irati, nego džanava les hari podur, na džanava les sar, sa alo akana, duj berš, ko Evropsko parlamenti, nego angleder kadava sijam isto ko parlamenti, koj si Severna Rajna Vestfalija, i taka natamo, i taka natamo. So i o problem. Mo pučibe, izvini, mo phral. Mo pučibe sine, da, molim. Soske čhivea, dali džanea voopšto deka o Romeo Franc, celo plo buti, celo plo angažmani ko Evropsko parlamenti, tano nasočimo so akcenti premalo o Roma ki Istočna Evropa. Čak što više, odolea so leskiri Sinti grupa arakhlola ko jekh, na mangena le bašo odova so pi buti aktivinela la bašo Roma ki Istočna Evropa. Dali odova džanea, okej, prvo, dali džanea so kerela buti akana o Romeo Franc taj leskoro timi ko Evropsko parlamenti bašo Roma? Akana mora te vakerav tuke, i temi na džanava dali šungjan kadava o Kuca so phengja, amen na džanaja tačno, o gradonačelniko, sar si situacija ki Evropa, ali amen ahminaja amen odorigani ki Šutka, a o manuša kate Evropa na džanena, a ipak, pale mangena te ahminen pe odorigani, te mišinen pe, te vakeren po mislenje i taka natamo. Sa si kadava, okej, oficijalno, ov si o predstavniko kataro Zelena, i okova so vakergja, me našti te kerav mit Lidija Jaroka, aver partije, so džanava so, aver programe i taka natamo. Naravno, kaj Amendar očekujnela o Romeo Franc bari podrška i ov predstavinela o Zelena, ov si kodeske kuvdo andre, na sine preko neso, nego čačes kodeske soske baš te zastupinel Romen. Znači, kana vakera, ali so amenge smetinela. Amenge smetinela, kada i podelba on so kerena, doveče sin tu Roma, taj Roma. Ako amen keraja lafi taro pola milion žrtve kataro fašizam, a 490.000 sine žrtve ko amende, ki istočna Evropa, a šaj 10 do 15.000 sine kata germansko Roma, onda savi si relacija. A kana kerela pes buti, kada si jekh, znači, kada si kerela pes kataro žrtva i kana vakerela pes kataro 12, 15.000 Romi vo Evropa, onda lasa kadala argumente. To jest, o Sintija lena kadala argumente. Kana kerela pes, međutoa, buti, amen sijam jekh narodo, so, na, amen sijam amen, znači, kilbor heterogeno narodo, i amen nane amen, sijam amen aver kultura, i taka natamu, i taka natamu. Dali džanea, Mozes, Mozes, akana te pučav tu, akana me, dali tu džanea kibor sredstva si dodelime ki Germanija za Sinti un Roma, i kibor kataro kadala sredstva si e Romenge nasočimo, kibor romane organizacija lena kadala sredstva. Dali tu džanea kada? Znači, sepak, o problemi tano akcenti bašo pare, bašo love, bašo finansiranje. Me na kera, o pare si, ja, ja, naravno. Na sine, mo pučibe na sine voopšto bašo finansiranje, bašo finansiribe, pardon, nego mo pučibe sine dali voopšto tumen džanena, pogotovo sa organizacija, deka, palem ka povtorinav, deka kompletno leskoro angažiribe ko Evropsko parlamenti tano nasočimo bašo Roma, sar akcenti ki istočna Evropa. Znači, vakerava tuke, panda jekh tron vakerava tuke kadava, jer ov si kodoleske, naravno, kataro Zeleno birimo, naravno, kadava mora te ovel, naravno, kodolese kerela imidž, naravno, kadava si leskiri buti, ali pa si podelba između Sinti un Roma, taj me džanava so kerela pes, i kadava na, znači, pošukar te džanes mandar, savi podelba si katka Sinti un Roma, znači, o Sintija, kana neko mangela, primer, akana ka vakerav tuke, jekh manuš. Dali tano ov sebepi, dali tano ov sebepi? Da. Dali tano ov pričina so o Roma, o Sinti ulavena pe? A ov celo vreme kerela lafi bašo anticiganizam. Nikada na vakerela bašo Da, da, tačno, tačno. Baš avdive amen si amen Zoom konferencija sine amen, i me pale kadava vakergjum leske, znači. Mora te len amen ravnopravno. Akana, primer, akana, sar o Aškalija, akana te, kana vakerena o Aškalija, na be so si o Roma, on si ciganja, džanea. Ili kana, kakala o Horahane Roma vakerena, na be o Roma, on si šukar, on si ciganja. Kadava kerena amen, kadava si tuke šukar, kadava on odstraninena amen, kataro sa kadala mogućnosti. Znači, amen si amen i diskriminacija lendar osetinaja len. Sa o aktivistija so si katka ki Germanija osetinena i diskriminacija kataro Sinti prema o Roma. I akana tu, izvini, akana na džanaja amen lično, našti te vakere amen, naravno, sar politička stranka, mora kadava te zastupinela. Ali akate ki Germanija, amen osetinaja len den denes. Ov si kodeska, naravno, mora te leske podrška katari cela Evropa, leskere bukja. I amen mora te podržina le, te ka podržina le, i mora te podržina le, kadava si 100%, ali mora te vakera i o greške. Znači, amen sa te vakeras, sa si okej, jer svako manuš kerela greške. Jekh gradonačelniko, jekh prateniko, jekh, so džanav, predsedniko, i amen mora te vakeras leske o lačhe buća, ali mora te vakeras kaj si o greške. Znači, on so ulavena amen, o Sintija, amen, e Romen, te on kerena pes upral amende, na lena amen ko ista jazična, ko ista razina, ki ista razina, znači, mora te svatina jekh buti. Mora te svatina jekh buti koja tani but realno. Odova berš, da, kate ki Francija veke oftoto berš. Znači, o Roma, vo sporedba taro žitan, kale manuš, pod romane grupe, me vakerav lenge deka tale pod romane grupe, iako ola nikada na vakere deka tale pod romane grupe, nego tale žitan, dosta žitan, kale manuš, ali nane vrska. Da, on mangena upral te oven, on upral mangena te oven, to je. Ola tale domicilno naselenie akate. Mora te džane deka tale domicilno naselenie. Sar akana ki Makedonija o Roma, akana te ovel lenge o kale o manuš, i akana te kerena amen diskriminacija o Roma. Me mora hari te prekininav, Dikhava deka Ali amen da siem građanja katri kake, amen da siem građanja, Mito. Ka kratko jekh primer akana. Akate ki Francija kergjum jekh projekti. Dingjum jekh Viki, džaki. Šaj li samo jekh minuti, šaj li samo jekh minuti, Sejfi? Okej, ama šukar tumen o debate so kerena taro Zoom. Das ist in Ordnung, ama šaj te kera le, ali si amen gledačija, kola so pučena. Me na dozvolina. Izvini, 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 dobro, ja se izvinjavam. Znači, me akate ki Francija kergjum jekh projekti, kerela pe bašo Roma preduzimači. Projekti kova koštinela možda okolu 50, 60 hiljade evri. Keda dostavingjum odova projekti me ko ministerstvo za, vakele za, ajde, za vrabotuvanje, odgovoringje mange deka i Francija na sminela te kerel parni diskriminacija. Na sminela te del projekti kova i tale fokusirimo etničko zaednica. So, ako tajsa rodena isto agjaar o Arapija, o Marokancija te kerav, o Alžirencija ili okova. Znači, mora ko odova te čhivav len, bez te čhav akcenti bašo Roma. So i talo normalno. Šaj li te odgovorinav, šaj li te odgovorinav? Kadava si tačno, on si domicilno naselenie. I kana kerena domicilno naselenie, neka keren katro 50 hiljade Sintja, neka keren lafi katro 70 hiljade Sintja kobor si. Na te keren lafi, kana kerela pes, znači, te pere interese te anen len ko than, kerena lafi katro 12 hiljadi, 15 hiljadi, 15 miliona, 12 miliona, 15 miliona, na, on 15 miliona, o Roma si 15 miliona. Na, mangava, i taj te na keren katro žrtve, pola milion žrtve. Neka vakeren samo pere žrtve. Znači, kana rodena nešto, vakerena o žrtve, te vakerena o celo naselenie romano. A kana si ko odleske, na, amen siem domicilno naselenie, samo amenge. Našavaja, našavgjem o diskurs taro pučibe so pučljum tu bašo Romeo. Dujto puti isto pučava tut. Dali o Romeo kerela buti e Romenge ili za Sinti? Soske tu duj puti navedingjan deka o Romeo kerela buti bašo Sinti. Vaker mange, na, na. Sine duj puti. Ko nacionalno nivo, oficijalno kerela za Sinti i za Roma. Ko nacionalno nivo, moro posmatranje si za Sinti, moro posmatranje. Ko evropsko nivo, naravno, pokušinela te zastupinel sa e romani populacija. Okej. Aha, li mana kana so vakergjum. Okej. Dobro, u redu. Adaleske trebalo ponekogaš direktno te keren lafija, akana me Dali džanea, samo sekunda, Sevgil, samo sekunda, s'il te plaît. Dali džanea, mo phral, Sami, kozom leskoro timi, kozom amandmanja ka predložinel akana ko Evropsko parlamenti? Dali pratinea voopšto i buti leskiri? Da, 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 da. Ne znam, ali okova sine preko 200 nešto sine, leskoro timi. Preko 220. 300 amandmanja. Tale pod, 220, okej, nema veze. Ali pazi, šun, leskoro timi, dali si kazal leskoro timi, dali si kazal Zelena partija, abe sal si šukar, me pale vakerava tuke. Amen mora te podržina le, amen mora te podržina le, kadava i tačno. Ali, kaj so si greške, mora kadava te vakera. Ma te dža slepo, ma te, sar te vakera, slepo te dža palo. Mora te vakera so o čačipe, sar so si. Kana sijam uvredime, mora kadava te vakeras les. Samo sekunda, samo molim te. Te završava pala kale pučeve, Sevgil, molim te, ov sasto. Keda Ej, ker reklama, Sevgil, Sevgil, ker reklama, Werbung. Keda najavingjum i videokonferencija i debata so Romeo Franz, zamolingjum o Ibiši, iako na džanava le personalno voopšto, nego me kergjum sine limitirimo te ovel i konferencija, ma te ovel but manuša, maksimalno 20 džene, kote so šaj te kera lafi, em sarinenge sine bičhavdo o nacrt izveštaj, džanea so nacrt izveštaj, nacrt izveštaj šaj te dindoj talo sarinenge. Pokušinava te džanav, ja. Te šaj tumen te učestvinen ki debata, odoleja so ka den predlogija, ka izmeninol pe, ka dopolninol pe odova than. Megjutoa, me kozom so dikhljum, ki odoja debata, iskreno te vakerav, ni jekh na čitingja leskoro izveštaj, nitu pa diskutiringja pe ko nitu pa kergja pe te čhol pe fokusi ko odova izveštaj te kerol pe, te phravol pe i debata. So šaj te menol pe andre, so šaj te ikavol pe, so šaj te čhivol pe. Sarine sine sine fokusirimo, ake sar tu odova puti so kergjan, izvini, me tute stvarno na pendžarav tut lično, personalno, nego prvo puti dikhljum tut togaš ki videokonferencija, mange milo te prodolžina ponadari, agjaar ki prijateljsko baza, ko romano patriotizam te sorabotina. Megjutoa dikhava deka o akcenti čhela pe o finansiribe, so ov nae le dodirno tačka odoleja. Ov i talo predstavniko tari političko partija Zeleni, koja tali dosta liberalno vo odnos taro javera partije, em plus talo predstavniko e Romengoro ko Evropsko parlamenti. Sar i Livija Jaroka, sar o pola ki Livija Jaroka ka čhela ki strana, soske oj tali hari em radikalno ko keribe lafi, em i partija tali lakera asavki koja so tali kontradiktorno e partijaja taro Romeo Franz e taro Zeleni. Taro Polak isto, taro Polak isto. Taro Polak isto, agjaar. I so mangljum te vakerav, znači, pre te kera amen lafi, amen mora te pendžara i sodržina, pa te phrava debata. Sa dži akana akala debate so kerem, na samo amen, nego ake javera da mreže, nacionalno mreže, sekoja lengiri debata sine bizo zaključke. Samo sovetuvanje. Odoleske vakerava, treba te, sar so vakerava, amen mora te podržina e Romeo, soske o Romeo kerela buti akana, da, e Romenge. Ola amandmanja so tale priložime, so ka predložinen pes ko Evropsko parlamenti, tale nasočime protiv anticiganizam, na protiv antisemitizam, nego protiv anticiganizam. Kerela pe nacionalna strategija bašo protiv negativno stavija prema o Roma, taj but javera forme. Da. Okej. Znači, nema kratke korekcija, deka o Romeo momentalno talo fokusirimo bašo romano pučibe. Akana, mora te vakerav tuke, izvini, izvini, pana jekh minuti, mora te odgovorim. Ov sasto kakva, naravno, me pale ka pomeninav. Svako amaro parlamentarco mora te podržina le. O Romeo si, te vakeras les akana, sinti romano parlamentarco te pokušinela, kana ikljola, naravno, kerela lafi sa e Romenge, protiv anticiganizam. Ali kadava i tu da keres, kersa kadava, kadava ko lokalno nivo, i me da kerav, i o Sefi kerela, te avera manuša isto ko lokalno nivo. I najvažno si i lokalno buci ma te bistras. On si odori gena trin ko parlamenti, i kadava si but hari kana kerasa lafi katro 10, 12, 15 miliona Roma. I znači but te promenen. O Romeo si jekh parlamentarco kova si Rom, ali amen našti samo les te las le, si vi avera manuša odori gani, kasa so mora te ovel amen kontakt, te onda te keren pritisak. Na džanava dali šaj te hajas man so mangava kodesa te vakerav. I pale ponovinava man, kana dikhava nesave buti na naj u redu, onda mora te, kana osetinava diskriminacija tare mere manuša, panda, akala bala so na najma panda poviše džana na. Katro mere manuša, me vakerava, akala, amen sa kergjam, amare vastadijan, amare uvek lenca te ovel amen, ali dikhasa amen ki Germanija, dikhasa kaj nane fajde. Nane fajde, znači, o Sintija kerena peri politika samo peske. Sami, Muhadžer, agjaar, soske već dujt ekvaš sakja siem ki programa, počinela banalno hari te ovel. Smatrinava deka maltretirinaja isto paralelno amare dikhutnen. Me bi predložinava tumenge akana odma. Jekh odma akana bi predložinava tumenge, ako isi tumen vreme, hem interesija, znači, te organizirina trin taro United Roma, hem trin džene taro Karmen FV, hem te kerel pe lafi te debatirina taro Romeo Franc taj leskiri buti. Akava najava, samo moment, najava nedela, sa te leskiri najava ko 8 sati. Nane potreba, izvini, Sevdo, nane potreba, soske akana već aljum ko odgovor, deka o, sa so vakergja akana o Samija da, deka o Romeo kerela buti bašo Roma. Znači, fokusirimo tano bašo istočno Evropa. Vo sporedba e Sintenge. E Sintenge mukhlja len ki strana, odoleske o Sinte tale holjame leske. Odoleske o Sinte tale na mangena ni te komunicirinen leja. Znači, alem dži ko akava, akava nane potreba više te diskutirina pe ponadrija, mislim deka tano dovoljno. Ali, jasno. Okej, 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 oficijalno, okej, znači, dikhava kaj, okej, ubedimo sian, akana, okej, nane, Me pratinava aktivnostija, tu sam, izvini, molim te. Me pratinava aktivnostija leskere, pratinava aktivnostija taro leskoro timi. Agjaar. Da, šukar. Ko tok, mora te vakerav deka amen, lokalno, sar so vakeran tu, amen samo šaj te kera bla, bla, bla. Ali ov tano ote, ko than, kote so isi le mok, političko mok, odola predložime te realizirinen pes. E akana, zavisinela amen, avrijaldan, sar lokalcija, sar patriotija, sar Roma, kola so isi amen patriotsko čustvo, bašo romano interes, te nastupina, te podržina le ko asavke ideje, šaj te pomožina. Agjaar, dobro, jekh pitanje tu, Muhadžer, tro veće tano odgovorimo, ali keda kerea lafi sar individuum, o Romeo Franz, ole isi le but poviše bukja so trebela amare romane populacijake but objasnina koj tano akava manuš, save buti, save vrednosti isi le, kozom i tano značajno amenge Romenge, bre, treda javera bukja. Znači, adaleske me povikujnava tumen oficijalno. Ako mangena. Ova advokati, akana sijum pe sar ki uloga sar advokati, megjutoa vakerava baši ličnost kova so na pendžarava le, nego dikhava aktivnosti leskere. A dži kote tu, Sevil, mangea, na verujnava deka o Romeo Franz šaj te ovel slobodno akana bašo leskere. Ne, na, na, na. Megjutoa, so šaj te kerav, šaj te povrzinav tut taro jekh dženo taro leskoro timi, e akana germansko te kerel pe lafi, englesko, na džanav, u stvari na džanav, germansko, francuski, em ungarski mislinava deka kerela, ili rumunski, u stvari, pardon. Na džanava sar ka ovel so prevod, te šaj te vakerel tumenge šukar, so kerena buti, koj tale ola amandmanja, so tale predložime generalno. So kerena buti. Paše buti o man, akana adava so tu vakere deka kozom i tano paše jaki buti. Kozom kerela leja paše buti. Soske o Denisi da kerela leja buti. Kase? So Romeo Franz. E pa, o Denisi, me Denisi, izvini, na pendžarava le, mange milo, adaleske, adaleske me dobro na dengem. O Mari Tudus leskoro desno vas. Znači, bašo Denisi na džanava, Denisi, izvini. Ne, strašno, amen džanaja deka o Denisi kerela buti. Mozes, pa ne igram vakerava, mora te podržina le, ali mora isto te vakera leske kaj so kerena o Sintija, kaj so kerena greške. Kadava si razlika, haljovea li ma? Kadava si razlika. Amen našti sa, se dela sa. Mora te podržina le, on oficijalno mora kadava te vakerel. A kadava nane tačno kaj ov e Sintonca si sa holjame. O Sintija si holjame, na lenge, nego sa o Sintija si holjame, svakoneske so kerela e Romenge, e Romensa lafi, muhabeti, uopšte so si len kontakt. I ko odoleske on, i ko odoleske on, amenge ki Germanija blokirinena amen. Hajde, ki amari mreža. Znači, on si sar nadnacija, amen sijam sar podnacija. Kadava mangena te oven, kadava si lengeri politika, kadava mora te haljove, i kadava mora te, amen, protiv kadava mora te borina amen, sar protiv svaka diskriminacija, vi protiv kadaja diskriminacija. Na kerava lafi bašo akava, na kerava lafi bašo akava. Ka kratko deka ko United Roma isi manuša, negde 10, 15 džene kola so tale Sinti Roma. I baši komunikacija lendar. Lengiri zaednica, sar tari Švajcarija, sar tari Holandija, sar tari Germanija. Na mangena, znači, nepoželjno tano o Romeo. Dobro, mora te ova, Muhadžer, mora te ova, znači, akana hari direktna, mora me te vakerav akana direktno. Tema sine amari, znači, o izbora, izborna kampanja Makedonija, neli, okej. Ja. Ki javer strana ili ki Evropa. Da, da, okej. Pazi, akana, me na tumenge nedela te keren tari, znači, akatar lafi, izbegavinen. Te mukav tumen te keren lafi podorik. Znači, o vikend, Sali, o vikend tano slobodno dive keda tali buti, mangava te užinav familija, mangava te džav mačhenge, mangava te užinav. Deka o vikend. Da, nane potreba, nema potreba, nema potreba. Ali javer dive nane problem, javer dive šaj te kera lafi. A šun, javer dive šaj te kera lafi, me šaj te kera uvek, pošto već isi ma o delo taro izveštaj, nešto te kera, generalno te vakerav, so kerela pe lafi, bašo soske, so mangela o Romeo Franz te, koj tale ola dokumentija, koj tale ola amandmanja. Ajde, ajde, dogovorina amen, ako isi e Denize da vreme, soske džanava deka o Denis kompetentno tano ki akaja tema, but šukar. Amen ka dogovorina amen, sigurno, ako isi amen mogućnosti, em prostor te isi amen, te šaj te debatirina katare, me mislinava deka interesno tema ka ovel akaja da amare Romenge. Hem, ali te irana amen ko, mange tano but važno te irana amen akana ki adaja tema kaj so siem sine. Znači, ajde, Zaključno, naj problemi, sa okej, zaključno tema, samo mangava te den tumaro jekh tikno mišljenje, so mislinena tumen, so bi apelirinena amare Romenge, kova kerela pe lafi taro, znači, akana o izborna kampanja so potrefinela e Severno Makedonija. Okej. Kasar te počina, te šaj te den jekh tikno. Znači, Sevil, izvini, molim te. Kola tano tumaro ključno, ka dav tumen jekh ključno, te odazivinen tumen amare Romenge, te vakeren tumare misle, sar trebela te ponašinen pe, soj tane važna ko asavki izborna kampanja, em red, red, red. Znači, tumare, sar bi tumen apelirinena amare Romenge, sar te odlučinen ola. Me iskreno na bi povtorinava sine okova, o vakerle o gradonačalniko Kuco vakerja but šukar, akana sa so ka vakerav me, ka ovel samo preklopuvanje, u stvari povtoruvanje taro dova so ov dingja nasoke, bašo izborija, bašo ikljobe ko glasibe, kasje te nosi. Ov so vakergja, vakerli tu javer čhane nešto? Pa, isto isi ma, so te vakerav, samo ka povtorinav isto. Ka dova si jedino zaključno, znači, svako glasi važinela i mora sa o Roma te ikljoven, kas ka birinen, dali desno, dali levo, dali sredina, dali liberalno, dali socijalno. Ka dova si lengeri buti, ali neka ikljoven o Roma, neka vakeren, neka den po glaso, taj neka den po glaso e Romeske. Ka dova si man. Dobro. Denis? Und Sevgül, was war eigentlich das Thema für heute Abend? Burleski, burleski. Amen našlem tari tema, me priznajnava. Me mislum, Muhadžeri, deka kratko ka del jekh pučiba i završinela li. Iskreno, mora te ovel amen respekt maškar amende, ako jekh tema si, a deka si o izborija, valaza te dolas amen ki kodija tema. Znači, ako valaza posebno tema, posebno tema. Znači, me i rat o Sevguli pokaniskeras man bašo izborija te keras lafi. A me šunava 20 minucija baši evropsko politika e Romenge em Sintienge ki Evropa. Znači, me akana konkretno, koda so manga te vakerav, a manga sem i pred pola sat te vakerav, ama na sine sas man prilika. Znači, amen o Roma mora te pučas amen. Kibor politička zrela manuša sijam. Me ka dav tumenge jekh primer, akana o Kuco nane kotka, me vakera tumenge, na o Kuco te šunel, nego tumen te šunen. Kana o SDSM kerde i koalicija i vlast, em me šundzum deka o Kuco si o romano prateniko, kataro SDSM, direktno kataro SDSM, em me mangas lično te zapoznajzav les. Nitu džanas les, nitu ov man džanas. Nisa e kontakti na sine sa amen, nisa o rodninske vrske na sine sa amen. Me dijum leske direktno leste ko kontakt, vakerum leske meri vizija, meri perspektiva so dikhaja e Romengere sar Denis, me na sijum niso faktori ili na sijum niso barvalo manuš, megjutoa sar jekh manuš ko si les jekh vizija, jekh želba te šaj nešto e Romenge te kera, vakerum leske, em ov šundzas man, so manuš sijum, sa, katar avava, so si moro dikhibe. Em, iskreno, me vakerum leske deka me rodav buci. O manuš prvo drom dikhela man. Nitu pendžarlas man, nitu nisa e prethodna privilegija na sine sas man. O manuš čhijas man vladin direktor, neka nesavo kataro gledače pučha so kerela o Denis Ismaili buci. Vladin direktor ko Министерство за економија, Управа за наменско производство. Znači, me sijum direktori ki kodija uprava, em me sijum predsedatel ki kodija komisija so dena licence za te šaj o oružje katar armijakoro, policijangoro, izvoz, uvoz, tranzit, brokerski uslugi, te šaj sa preko Министерство за економија, preko amari komisija, te šaj te len licences. Em akana so manga i pouka katar kaka te vakerav. Znači, te ovel amen pobut manuša sar o Kuco. O Kuco kana čhijas man ki buci, ništo na rodijas man. Ni pares, ni na džana nesave mučkes, nesave kriminalna buca, ništo. Znači, te ovel amen pobut manuša sar o Kuco, koj so mangla te pomožizel e Romenge, koj so kerla vidliva buca e Romenge, ka bi ovel pošukar. Ka bi ovel navistina čačes pošukar. Verujn mange. E akana meri poraka si. Me džana but terne diplomirane Roma, so si but kompetentna, but kvalitetna, ama darana, trašana te den ki politika. Mangna ki del od strana debate, Facebook statusija, saoren tane ekspertija, ama kana avna o ključno političko pučibe, Niko na mangla direktno te ovel dvigateli. Em koda si amaro najbaro problem. Akana dikhen, me vakerum koda em angleder. Amen si amen jekh slika deka o SDSM zaedno so sa i koalicija ka ovel o pobedniko. A so kera akana amen o Roma? Maškar amende kera podela. Ač akana palem trin berša, bisteram so kerde o VMRO, save kriminalna buca kerde, save, panda amen dikhasa kodola posledice, em so vakerela pes, se isto, samo ние ga nema. Znači, gelo o Gruevski, našlo o Gruevski, džanasa ko si kodola kriminalcija so panda tane aktivna, a nane osudime, em akana kola kerna ki akaja kampanja bašo kriminal, nepotizam, sudstvo, na džana, predastvo, i t.n., i t.n. Znači, ladžavo. Ladžavo. Me samo jekh ka vakera. Amaro izborno modul nane ki amari rig. Znači, amen si amen jekh izborno modul so mora te ovas so najbare politička partija, te ovas lengere, sar te vakerav, amaldžides, za amen te šaj nesave beneficija te iskoristizas. Kola si but bilačho. Znači, me nane man nisavo problem, inšallah, te menizel pe so izborno modul. Te ovel jekh izborna edinica. Sa o romane glasoja te džan ko jekh romani partija, ko jekh romano izborna lista, pratenička lista. Ama amen prvo valazla te ova svesna deka amenge falizla hrabrost. Hrabrost falizla, Sevgi. Amen valazla te dikha so buca, kaj ka ovel i Makedonija za štar berša. Jekh paralel. So kera so SDSM za e Romenge. Amen akana ako dikhasa ki dalo buca, kana ka pučes tu e za eve, Oliver Spasovski, Šekerinska, džansa so ka vakeren tuke? A kaske glasiskerde o Roma o prethodna parlamentarna izbori? Me šaj slobodno te vakerav, 80%, 2016. godina, ačhine poslužna slugija e Gruevske. 80% kataro romane glasoj. Koda o SDSM džanla, koda o SDSM dikhel. Em akana kada si amen dujto šansa, amen te ovas pobednikoja, amen palem lasa kodija rig te ovas gubitnikoja. Em palem koda fino vakeras o Kuco, eke em o Samka, em sa ole kodola so ka oven pratenikoja. Deka ki politika sa si matematika. Niko nane te del tuke vlast, funkcija, moć, ako sian but inteligentno, but ako sian lačho ili na džanav so. Dikh tut matematika. Kibor glasoja, kibor fluenca si tut ki teri komuna, kibor ka den tuke vlast. Em koda si but. Znači, prema te lafija, ako, mora kova te vakerav. Znači, prema te lafija, nane i krivica dovoka taro SDSM, kozom soj tane amare Romendar, keda, neli, tumare glasoncar džana ko suprotno strana. Moro mislibe si koda, akana šaj o gledača nane te složizen pes mansa. Normalno, seko si les lično mislibe, em demokratsko pravo te glasizel kaske mangla. Me akana meri cel nane me te ubedizav te glasizen za SDSM. Enis, dali tu preska hari napomeningjan, manglum samo te pučava akana direktno. Na indirektno, nego direktno. Dali smatrinea deka tano moguće jekh koalicija te kerel pe ko Roma, hem sar romani partija, znači, celo pe glasoncar te džan ko izborno? Phareste. I momentalno izborno moduli si phareste. Znači, koda si i filozofija. Znači, ako inšallah Devlestar, o Zoran Zaev sine sa so prvo inicijatori, so mangla te menizel o izboren modul, te pučas amen maškar amende o Roma, kibor beneficies ka ovol i romani komuna, i romani zaednica, te šaj te ovol jekh izborna edinica. Ama amen na dikhasa ki dalo buca. Odma o pučibe ka ovol, so kera so Zaev e Romenge. Abe dikhen harice i perspektiva i vizija e državakeri, e Romengeri. Kibor beneficija amen ka ovol amen, kana ka ovol amen jekh izborna edinica. O jekh izboren modul. Sa o romane glasoja džana ko jekh than. Amen na dikhasa koda te das podrška, dikhasa palem te irizas amen, VMRO te kerel peske lengere kriminalna organizacija, džan na više, na valjasa koda te povtorizas les, na bisterasa les kibor kolaj. Ama amen akana dikhasa, a, so kera so SDSM. Romalen, amen valjasa te pučas kibor amen dijam za SDSM, pa akana kana ka keren, kana ka oformirisen i vlast, so SDSM ka keren. Ama amen koda na pučasa amen. Amen direktno rodaja rezultatija. O Kuco, nane kotka akana te šunel. Den i noć kerela buci ki opština Šuto Orizari. Dali higijena, dali infrastruktura, dali vrabotuvanje, bilo so, palem vakerena o Roma o kuco ništo na keras ki Šutka. Znači, koda si romano sindromi, ma te hohavas amen. Me akana na manga nikas te napadnizav. Ama valjani te pučhas amen. So sine sas anglal 10 berša e Romenge, so si akana. Amen valjani te ovel amen vizija. Vizija kaj dikhasa i Šutka, i romani komuna, i romani zaednica, o Roma sar gragjanja katari kakja država. Kaj ka ovas? Ama amen koda na razmislizas. Me iskreno, neka dikhen saoren. Me uvek glasiskera za SDSM. Na deka akana čidine man vladin direktor, em akana mora te glasizav lenge. Mange niko na keras mange pritisok, ni mange, ni meri familijake, akana tu sian direktor, valjani celo teri familija te glasizen za SDSM. Da. Soske SDSM vakerde sprotiven koncept, te šaj manuša korkori peske te glasizen kaske mange. Denis, koda si poenta? Denis, panda jekh 10 minuti isi amen, pa trebela te phana, već 3 sati rekao. Znači, akana, agjaar, o Serhan Ahmet pučel: Savo sistematsko rešenje dengja o SDSM e Romenge, a o SDSM istorisko dik kozom dobinela tari Šutka glasija bez nisavo predstavnikija, a o ista razočarime. Znači, o Serhan tano moro but pašo amal, em kolega, amen zaedno studiriskeram ko Štul univerziteti, Jugoistočen univerzitet na Evropa. Em, normalno seko mangla te postavizel pučibe, em te dobizel odgovor. Znači, me šaj te vakera deka me prethodno, eke vakeras em o Sami, me siumas aktivisti ko nevladin sektor, so si man lokalno iskustvo, em, elhamdulillah, kataro Del, sine sas man iskustvo, keras buci duj berša em ki Germanija. Da. E akana, but si bitno te pučhas amen. Znači, me siumas ki Šutka sar nabljuduvač ko trin izborna ciklusi. Ko trin izborna ciklusi. SDSM sine sas ki vlast. SDSM pobediskerde ko sa o ciklusija, a džansa kibor sine sas tikni razlika VMRO SDSM e Romengere glasija? But hari, but sikur. Znači, te pučhav e Serhanis, ki koalicija, o Kuco, o Samka, o Nežde, o Amdi. Saoren sine sas za SDSM, ko akala posledna predsedatelska izborija, em i razlika sine sas, o Kuco šaj te korigirizel man, 600 razlika, ili 500, ma te hohava akana, na sium, nane man o brojkes. Em akana o Serhan rodela odgovor, sistemsko rešenie. Pa korkori o Roma na dikhna i perspektiva e Šutkakeri, kerna skoro identično VMRO SDSM, a dikhle so kerde o VMRO, a dikhna so kerna o SDSM za duj i pol berša. Členstvo vo NATO, zgolemena minimalna plata, zgolemena socijalna pomoš, eftina tarifa na struja. Em but, but infrastruktura, sa akana me na sium SDSM ili na džanav, potcina man, pa me te kerav katka kampanja. Ama amen valjani te dikhas amen, dali amen mangaja i Makedonija te ovel ki Evropa, ili mangaja te ovas gorda patriotija, Republika Makedonija, amen o Roma sijam, amen pučhaja amen, amen but bare patriotija sijam, dali sijam severna, dolna, gorna, na džanav sa i Makedonija, amen niko na pučla amen. Amen sijam zadna dupka na sviralo, em kana dikha o Roma panda vazdena pes, amen sijam, meniskerdem o anav, o ustav, o na džanav so, a na čitizna o Prespanski dogovor, so pišizna kotka. Makedonski jazik, makedonska himna, gragjani na Severna Makedonija, makedonski jazik, priznaime kataro celo svetos, khuvgam ki NATO alijansa, otpočniskerdem členstvo za Evropska unija. Koda so VMRO 11 berš ništo na kerde, em VMRO, em DUI, em akana vakerna mange sistemsko rešenie Romenge. Pa amen te pučhas amen, kibor pohari kriminal, kibor pohari korupcija, kibor pohari nepotizam ka ovel ki Makedonija, ako i Makedonija del ki Evropa baš palom 5 berša. Kibor ekonomska standardija, kibor pobaro obrazovanie, zdravstvo, sistemsko rešenie korkori peske ka ovel peske. Ama ako i Makedonija džala anglal, a ako amen glasizas akana bašo kriminalcija, amen palem ka džas amenge pala. Palem ka irizas amen Republika Makedonija, palem ka panden o granices, palem e Romen ka dikhen len, na, ka sikalo, znači te džal ka irizel pes palal, samo ka džan o gadže ki Evropa. Koda ma te bistras. Denis, Ja, okej, amen čačipnaske akana, akaja programa sine namenimi, normalno, već akate jekh komentari pišinge o phralja, čačipnaske akaja, znači, avdisutni programa sine namenimi e Gegeske, ali o Gege na alo. Pišingja mange za kratko vreme nešto, isi ma našti, isi ma nesave terminja ili so džanav me, isi ma nesave sostankoja, i agjaar da, znači, tema me akana manglum te phrav la, te buvljarav la, soske pro hem kontra isi keda kerela pe lafi taro Gege, odnosno leskiri partija. Pa adaleske ka ačhova verno ko odova, em bi pučava tut akana, so mislinea, kozom i realistično leskiri šanse ov te pobedinel pe partija? But sigurno. Me e Geges džanava les lično, me cenizava les sar manuš, ov taro baro borco e Romenge, ov mangla poro narodos, ov si gordo Rom, em mange si but milo so ov mangla koda javno te vakerel les. Ama o šanses deka ov šaj te ovel, inšallah te pobedizel, ama me na verujsava, iskreno. I konkurencija tani bari. Dikhena deka sa si povrzimo najbare politička partija, SDSM i VMRO. Amen vala za te povrzas amen lensa, za te šaj nešto te dobiza sar funkcija. Vakerum les koda. Amen vala za te pučas amen dži kana, amen vala za te ovas sar sluge e gadženge, kana šaj amen korkori, maškar amende te keras amenge jekh polači perspektiva, jekh polači idnina, em te dikhas amen katka, na te dikhas te našas ko stranstvo. Koda si but baro pučibe. Ama za žal, o politička zrelost, ko amare terne Roma, nane ko potrebno. Denis, kerum, znači, niko način nikas te rezel zoresa glasi kakleske ili odeleske. Ov korkori mora te džanel, te dikhel o rezultatija, te dikhel kaske glasizla, em so mangla pe čhavenge. Znači, dali mangla prosperitet, dali dikhla i razlika, ili pale mangla, ačha akana, kaka vetiskeras me praleske ka čhel les rakovoditeli ili ka čhel les direktori, e me akana celo meri familija, celo moro društvo ka glasizem za kodija partija. Znači, ako dikhasa la amen lična beneficija, amen nikogaš, nikogaš nane te uspiza sar manuša, sar grupa. Na sar individualcija, amen šaj but te uspizas. Dali ka džas so SDSM, so VMRO, egal so vakeren. Ama sar grupa, sar nacija, amen uvek ka ovas plan C. Isi amen but pučiba. Denis, but pučiba isi amen. Znači, me na džanav, već 3 sakja siem. Akana razmislinava kad bi pučav tu, ka čakerav tu da, a i manda, a i vremensko, nane amen domokha do prostorija, znači, isi but pučibe, veruj, sar te kera. Agjaar, Denis. Postojnela li jekh šansa, čačes amen jekhe kandidate te podržina le ki Šutka? Samo jekhe kandidate. Postojnela li kadaja šansa, akana ko 15 kadava samo jekhe kandidate? Dali si kadava Trajko ili Petko ili Gege ili na džanava so, dali postojnela li kisavi šansa? O pučibe si direktno mande sami? Da, da, tute, tute. A, znači, sar so džanea, me sijum, znači, me sijum tari Tetovo, ama moro dikhibe deka si palem ka ovol izednačimo. Znači, cikori razlika ka ovol SDSM so VMRO. Koda me sijum ubedimo deka o Roma brzo bisterna, em panda posigar na džanna so mangla. Znači, sar šaj me te veruizav jekh vlast sar VMRO, so sine sas 11 berški vlast, dikhjan so kerde e Romenge. Akana kera me grupno lafi, na kera individualno. Znači, vlečene cigani za uše, graničen premin o Roma sar ko fašistički režim, naci režim. O Roma na čite ikjum katari Makedonija. Lenas lengere pasošija, so si kršenje na ustavno pravo. A so kernas togaš amare romane liderija, diknas pere foteles, ma te našalen. O Gruevski ma te vakerel nešto bilačho e Gruevseske. Diknas les, estegfirullah, sar ov te ovol, na džanav so. Niko na sine sas les direktno te vakerel, ej, man o Gruevski vrabotiskeras man, ama ov ništo na keras e Roma. Ili nešto keras, ama pobut bilačho keras. Niko na sine sas kodija hrabrost te vakerel. A akana si amen vakti kana seko šaj te vakerel o Zaev kaka na keras, eke me lično ka vakerav. O Zaev but buca na keras e Romenge. Ama te pučas amen soske. Nane i buci akana amen samo te dikhas o finalno rezultati. Točno, i Šutka našalas but, Čače si ki da. Ama kibori Šutka dijas ko kakla izborna ciklusija glasoja e SDSM-ske, neka den, neka čitizen o izborija, em ka dikhen deka sa si izednačimo. Cikori razlika si. E pa koda o SDSM dikhlja. Najbari koalicija, o najbare romane partije ko jekh than, na čisas te izdvojzen jekh ubedliva pobeda protiv o VMRO. A sa sine sas ko jekh than. Koda samo vakerela, kibor amen o Roma si amen jekh. Koda si moro lafi. Denis, uz dugo poštovanje, me tu džanea deka poštujnava tu, mangava tu, me sami but, but mangava sami. Znači, ali isto tuke da bi predložinava amen akaja debata te kera la hari ko javer prilike, kote so ka oven i taro VMRO da nekoj, hem taro GG da, so ka ovel ote, da bi te šaj akala debate te šuna i javere stranatar, znači, but i tano akana momentalno monotono, soske šunaja samo taro SDSM, avdive pretežno kergjem jekh šuži reklama za SDSM, ali me mislinava deka fer i tano, em realistično i tano te kera lafi isto javerencar da, ili te ana tumen ko jekh than, pa te den tumare argumentija, da bi te šaj te ukoristinen pe sa amare dikhutne. Znači, soske, a, to koncepti si but šukar. To koncepti si but šukar. Znači, sar so najaviskeran. A valaza te ovel misafiri o Gege. Megjutoa o Gege najverojatno na džanlas deka valaza kataro laptop te del, pa te šaj te del ki emisija, ov mislizla šaj kataro telefon. Pretpostaviza. Te izvinizav man ako misliza nešto pogrešno vakerum. Soske me kana i prvo emisija kana vakeran mange te khuvav, me misliskerum deka šaj kataro telefoni, ama na čisas, em palem koda dijum kataro laptop, em posle kataro kompjuter. Na, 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 o Gege pišingja mange, znači, ja. 10, 15 minuta pred kova pišingja mange deka tano momentalno ko nisave, na džanav, nisavo miting li, nisavo seminari li, na džanav. Sevgili, ja, ja, šaj, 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 na, okej. Na kratko, na kratko. Znači, toro koncepti si but šukar. Znači, tu valazla ravnopravno. Em kataro VMRO, em kataro SDSM, te keres tuke jekh debata. Em normalno, o VMRO predstavniko ka vakerel lengeri programa, o predstavniko kataro SDSM ka vakerel lengeri programa. Em palem koda ka bešen, em ka vakeren o faktija em argumentija, so si i polači idnina, em i vizija e Romenge, dali kadija opcija ili kadija opcija. Da, da. Koda ka bi ovel but, ama sar o Sami, ov si but vlijatelno manuš, megjutoa ki Germanija. Me na sijum nesavo faktor, za te šaj te vakerav savo ka ovel odlučuvački faktor o glasibe. Me, kaka si samo moro misli. Me misliza deka jekh prateniko Rom ka ovel, em koda kataro SDSM, kakla kataro VMRO, čidine sa o romane prateniko, ako ne dobitna tana, ama o Roma koda na dikna les, ili šaj dikna les, ama kidal paralizla lenge. A ko dobitno than, ko SDSM, me sar so dikha si samo jekh. Inšallah te ovel panda pobut, ama momentalno i situacija si deka katari pozicija samo jekh dobitno romano prateniko ka ovel. Em akana, moro predlog si ki idnina te keres direktno so mangna te oven pratenikoja, so si funkcionera katari, te keres. Ja, ja. Znači, akana, ako ola da na odbinena, sar so vakerava nešto čudno, desinela pe čudno nešto. Znači, o manuša nešto, dali akana štres isi len, na mangava nikaske te vakerav ništo lošno, pošto me sar Sevgjuli sijum stvarno ki mi buti akate total neutralno. Znači, uopšte na davam mi misla ili te vakerav nešto me so mislinava deka e tačno ili te ovel ma adava nisavo, upro nisave manuša te ovel ma nisavo kova, te šaj me te vakerav lenge so te džan te birinen, znači, adava nane uopšte mo niti. Me sijum total neutralno, koga kerela pe lafi taro mo individuum. Me apelirinava sarinenge, sarine trebela korkori peske, znači, individualno te odlučinen. Apsolutno. Adava si demokratsko pravo. Adaleske da, znači, me smatrinava deka isto o Sami da, hem amen da so živinaja ki Evropa, tačno isi le, me slažinava ma potpuno e Kucoja kada vakerela deka adava tano jekh lokalno problemi, odnosno ola adate so bešena džanena pumare problemija, džanena, znači, amen akana avrijaldan na pendžaraja o problematike andral, amen šaj samo te vizualizirina katare, te dikha avrijaldan, ali uopšte na injum komfortirime adaleja, sar tu da so phengjan akana ki Germanija, primer, normalno deka me smatrinava deka nikoj našti te džanel e Romengiri i pozicija sar akana o Samija ili me, ili akate so živinaja, em svakodnevno borinaja amen akale problematikaja. Znači, apsolutno amen adava, me mislinava, e Samijaskere, ko adava kerava lafi, deka amen akceptirinaja adava. A? Ali mora te da isto šansa, me apelirinava sa e kandidatenge, te len ko obzir, znači, akala mediumija, te iklon, te oven spremna, te oven lengere, neli, o programe, hem argumentenca te kerel pe lafi. Znači, ma te daran deka ka bešen nekase te keren lafi, soske daraja. Ako sian tu, znači, spremno te kandidirine tu, mange te placirine nešto, onda trebalo te ove spremno te beše ki debata nekase te argumentenca te, neli, te ubedine manušen. Faktija trebalo te sikave ko astali. Adaleske, akana treti isi ma, znači, te najavinav deka isi amen poveketo manuša kola so trebalo te aven, te ka ovel i Latifa, te ka ovel o Ferati, znači, sa ka oven adate. I nadinava ma deka ka uspejna te ana jekh šukar debata kote so sarine ka koristinen, ka džanen o programe, amen panda na džanaja o programe. I akana amen debatirinaja nešto, tapkinaja ko jekh than, koga korkori na džanaja kola tane o programe lengere, sar mangena, so mangena te promeninen ki romani populacija. Znači, Sevgjo, me samo vakerum meri lična perspektiva em dikhibe. Megjutoa, kana pučea man kaske ka bi glasizav, me vakerum moro lično pravo. Znači, me kad kana uključiskerum man, me akana te ubedizav len kaske te glasizen. Estagfirullah, na. Znači, me manga so dikhibe sar jekh integrirano Rom, so visoko obrazovanie, so dikhla i o politike sar džana, meri opcija si kodija. E akana, ako neko dikhla aver opcija, seko si leskoro lično pravo te glasizel. Ama posle, ma te ovel komentarija sar so dikhaja len akana. So kera so SDSM e Romenge. Amen ka ova sluge za VMRO, em posle koda SDSM ka pobedizel, em posle so kera so SDSM za VMRO. Hajde, žiti sve. Dobro, sekase si pi misla, amen šaj samo te, amen akana si amen dujto šansa, dujto šansa te pokažizas. Oja, edinstvo. Ali bez obzira na тоа, Denis, izvini, bez obzira na тоа ko ka avel ki vlada, dali SDSM, dali VMRO, dali na džanava savi partija, lengeri obaveza si. I amen mora kadava te navedina. Dali, bez obzira kibor glase on dobinge, amen mora te navedijas kadale manušenge, alo, manušalen, amen sijam građanja katri država Severna Makedonija, angleder Makedonija. I amen kamla pe te avel amen ista pravija, ta ista možnostja, zu Entfaltung. I amen kadava rodasa, čovečkovi prava, čovečkovi prava, bez obzira dali si kadava SDSM, VMRO ili na džanava ko, CDU ili liberalna stranka. Kadava si lengeri zadača, ama te na garaven pes palo kadava, na dena amen glas, na dena amen glas. Amen sijam tumare, amen sijam tumare građanja. I tumen si tumen i dužnost prema amende. Kadava mora te avel amaro argumenti uvek. Da. Ja, ja. Znači, izvini, Denis, izvini, znači, nešto te vakerav. Ništo nane večno ko akava sumnja. Znači, inšallah, ka ovol politička zrelost ko sa amen e Romenge, em inšallah ka menizel pes o izborno modul. Amen but valazla te pritiskizas. Dali ka avol ko vlast SDSM ili VMRO. Me sum ubedimo SDSM. Megjutoa, eke te vakeras VMRO ka avol. Mora te pritiskizas o VMRO, o izboren modul te ovol jekh. E mora te rodas pod itno te kerel pes, sar čhingalas pes akana koda, bisterum o lafi. Kana kerna pes kibor nacionalitetija si ki jekh phuv, sar čhingalas pes koda, bisterum o lafi. Popis, popis, popis na naselenie. Znači, eke za te šaj amen te menizas o izborno modul. Amen mora te dokažizas deka amen sijam o trinto nacija, prvo o gadže, pa o čibane, pa amen o Roma. Kana amen ka dokažizas deka amen sijam o trinto romano nacija ki kakja phuv, amen više ka ovol amen pobari moć. Em palem koda, amen šaj na jekh prateniko katari pozicija em opozicija. Ka ovol amen minimum pandž prateniko. A za te šaj te keres jekh prateničko grupa, ko šaj te predložizol zakoni, izmeni na zakoni, predlog na zakoni, valaza tuke minimum pandž džene za pratenička grupa. Togaj amen o Roma ka šaj korkori te ovas nezavisna, korkori te keras amenge romani pratenička grupa, em korkori te anas romane zakonija ili zakonija so ka aven ko interes e Romenge. A na te glasi za samo za protiv. Te jekh tikni koalicija ili jekh koalicija te kerel pe togaš prema tvoja. Togaj već ka ovel ostvarlivo. Ama akana pučena amen. Soske o Zaev mangla jekh izborna edinica? Koda nane koleskoro interes. Soske sa kodola glasija so džana katar pomale etnikumija, sar Roma, sar Horahaja, sa džana ko najbare politička partija. A palem koda, amen ka šaj direktno Rom Romeske te glasi. Em sa o romane glasija ka džan za Rom prateniko. Em posle amen na valaza te ovas potrčkoja za Mickovski ili za Zaev. Amen korkori više ka ovas nezavisna, em korkori ka šaj e ternenca, nevi istorija, nevo kapaciteti te vakeras, em te dokažizas deka na sijam ništo potele katar o gadže em čhibane. Verujze. Ama amen nane amen ki saji vizija, nane amen ki saji perspektiva. Amen dikhasa samo, tu so ka des mange, aj vrabotis me prales, me ka anav tuke 50 klasa. Ama so rešiskerdam kodoleska? Samo moro lično interes. Mo pral ka lel plata, em gotovo, o romano pučibe si rešibe. Rešeno, gotovo. Me mislinava, Denis, deka ka slažina amen sarine, me mislinava deka amare dikhutne da em amen da ka slažina amen ko jekh, deka svesno ko jekh buti. Doboka smejnava te vakerav, te la mange adava pravo em te vakerav, deka trebola doboka te ova svesno te dža ko akala izbora, svesno trebola te mislina, šudre šereja, trebola te razmislina deka štar berš keraja fatrako nekase, kova so štar berš trebola te živina lencar, te upravinen amen, te živina ednostavno adava so ola ka keren. Akava i tano but važno, šudre šereja, bizo emocije, bizo nisave javera, kola, znači, interesija, trebola akava prvo te čhiva sar prioriteti, me mislinava deka sarine amen ka slažina amen ko adava, deka trebola, znači, svežo šereja, sar so vakeraja amen mit kühle Kopf, akato germansko lafi, vakerela pe šudre šereja, te ane jekh odluka, štar berš ka pratinel tut. Akava te na našava amare Roma, amare dikhutne, kola so ka džan, znači, ko akala izborna kampanja 15. juli, ko so održinela pe, koga ka potpišinen, znači, koga pišinen pumare glasija, kera ka den, onda trebola te vodinen računi soske em kaske dena pumare glasija, pošto štar berš trebola lencar te živinen. Agjaar. Apsolutno. Sevgi, palo štar berš, palo štar berš, akala isečkoja, te agjaar avel len, i ka mukha len palo štar berš ko izborja, te dikha so ande amen ko adava štar berš so nakhle, 2024, mukhaja len. Okej? Sigurno. Ajde, samo posledno poraka, samo posledno poraka. Da, Denis. Znači, jekh suno te ovel realnost. Prvo valazla te ovel tut ko to šero. Posle ko to šero te vakeres jekh manušeske. Pa kodar jekh manuš te vakerel ki javer zaednica. Pa kodija zaednica te bajrarel, te bajrarel, em koda suno te ovel realnost. Koda suno sine sas e čhibanenge, te oven akana so si ki akaja status, 30 berše kerde ka akaja strategija, em akana doživiskerde sa kodola beneficies, ednakvost, em ednakov pristap ko sa institucies. Amen panda, panda, panda tapkizasa ko jekh than. Em akana ako si amen jekh suno, koda so vakerum les, jekh izborno modul, jekh romani pratenička grupa, romane kapacitetija, visokoobrazovna manuša so si len vizija sar te podobrizen i situacija e Romenge. Rom Romeske. Na o gadžo te pomožil e Romenge. Rom Romenge. Em kodija si najuspešna formula, sar so džanla o Sami, seko peske džanla so najbut svižizla pes peske, ili so si leske najpotrebno. Znači, mange te vakerel o Gruevski, ili o Zaev, ili o Mickovski, so si mange najšukar. Mange mere familija. Me korkori džana so si mange najpotrebno, sar Rom, em so si potrebno e Romenge. Ama za te šaj koda te realizas, prvo valjda te ovel suno, pa te ovel vizija, pa rezultat. Amen, kad akala izborna, znači, kampanja, od koga ka oven sarine povikujme, amari šema, odnosno me akana so redakcija, so mislinava i tano, prvo te keda sarine pojedinačno, posle adava te keda len ko jekh than argumentencar te kerel pe lafi, posle adava sa, ka anel pe jekh analiza amen, kova so ka kerel pe akate ki Roma EU TV web portal, i ka analizirina. E togaš, najverovatno ka ove tu da povikujmo, ka ovel nekoj taro VMRO da, nekoj taro GG da ka ovel, i amen da akate, znači, so živinaja, avrijal dan so dikhaja, sar adava sa, znači, kerda pe weiterentwickeln ili, neli, promena, ka dikha ka na jekh analiza i ka dikha so amen sar bi šaj prvo amare analizencar. Avdive ako nešto phenaja i tano but rano, me smatrinava adava deka i tano but rano, akana te ikala nesave bilancija ili rezultatija te da, pošto na džanaja o programe, otkoga ka šuna o programe, ka bešel pe, realizirinela pe i anaja jekh analiza, hem posle šaj te kera nešto lafi taro, Dikhe li o sat? Ja, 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 kasno si već, kasno si. Okej. Mange si but i pokana, so keram kakja debata. Inšallah, hajreske te ovel, znači, amen mora te ovel amenge jasno deka Rom Romea mora te del pes ko jekh than. Amen na valaza te keras amenge maškar amende granices, soske amen palem Roma sijam, em valaza uvek te ačhas ko jekh than. Znači, dali ka glasinen kodija partija ili kodija, koda nakhela bari uloga, kibor amenge si but bitno, amen sar Roma, maškar amende te ovel amen jekh. Agjaar, Denis, ov sasto prvo jekh ceninava. Manuša, me gostija, kola so uvek povikinava len, so nikad na, primer, na negirinde ma ili te ignorinen ma ili te obećinen, a te na aven. Tu na sijan adava. Sar koga uvek pučava tut, tu sijan spremno te ave, hem te objasnine but bukja, hem te pomožine amen maksimalno, adaleske isi tu ko anav mro, ko anav tari celo redakcija, baro sasto. Ov sasto tu da, sevle. Te familija, inšallah, ka dikha amen ko javera prilike, isto tuke da sami isto. Ka dikha amen ki Makedonija. O Sami avla često ka dikha amen, inšallah, hajreske. Znači, ne, kao berš, ka dža, me verujnava Sami da na ka dža. Inšallah. But selami, šaj ko septembar, ka dikha sa sve ka rodel, te ava sa sve. Sastipe ka rodel. Ja. Me selami kerava, okej. No, jekh selami tuke, te familijake, Denis, Allah inšallah, po rahmetluko neka tu pre te familija. Sarinenge, inšallah, inšallah. Baro selami. But selami sarinenge, pozdrav. Okej, čao, čao. Pa ke dikut nane, znači, akaja sine jekh stvarno emisija koja so ake biće 3 sati i više da siem ki akaja tema. Me čačipnaski izvinava ma ko sa o phralja, ko sa akala komentarja, šuže da, hem hari po, te vakera direktna kola so sine, ko niso način na sučime, znači, amare gostenge. Izvinava ma so na čitingjum o komentarja, odnosno so na postavingjum o prašanja, akava na kergjum le taro prosto razlog soske smatrinava deka but kasno i tano, hem na manglum te zamarina prvo tumen, a posle me gosten i manda isto ma te zamarinav, nego te muka, znači, akala prašanja kola tumen so avdive postavingen, te postavinen le ko javera prilike, adava ka ovel amen sigurno akala dive pale, znači, neve gostija, sar so vakergjum, najavime tane sa o kandidatija te oven učesnike ki amari programa, taka da ka ovel amen dovoljno prostor te postavina lenge amare prašanja, hem nadinava ma deka ka ovel tumen jekh adekvatno odgovor taro sa amare o gostija kola so ka aven. Mange na ačhilo ništo javer, nego samo te zahvalinava pana jekh puti so sien sine mancar, za žal o Gege na alo, me ka potrudinava pana jekh puti te šaj lea te organizirina nešto te avol, i adava i tano sa so šaj te kera, nikas našti sila te irinava, znači, akava mukea uvek o prostora, seko jekh trebela korkori peske te džanel dali mangela te odazivinel pe ko akala programe ili pa na. Me prepustinava, znači, tumenge, tumen trebela adava korkori tumenge individualno te anen odluke, te dikhen koj tumenge tano najšukar, koj šaj tumare problemija najbolje, neli, najšukar te regulirinel, te završinel. I adaleske, sar me jekh neutralno manuš, bi apelirinava sekoj tumendar korkori te dikhel soj leske najbolje. I prema adaleste, znači, te odlučinel 15. juli, te del po hango, odnosno po glaso. Mangava tumenge jekh šukar rat, ake akana o Gege khuvgja, me pozdravinava e Gege isto, ali Gege, de, mislinava deka kasno, ja, čitinava tu Gege, ali kasno, već phana i programa, taka da me ka pišinav tuke Gege, ka šuna amen, ka dikha ko javer programe, amen te dogovorina amen te ave amenge pale misafiri, kote so bolje adava ka organizirinel pe tari ti strana, mi strana sine već organizirimo, ali sar so vakergjum, akava ka kera pale, amen ka telefonirina, ka šuna amen. Šaj kam, hajde ka dav tu kam ki brzina, Gege, agjaar. Me kerava, znači, akana nadoknadna satija. A kaske o računi te bičhalav, na džanava. Juska, tuke ka bičhalav o računi, ako sian odote. Ake akana ka bičhalav tuke, Gege, ov odote. Ajde, Gege Demirovski. Znači, Juska, ov spremno o Jugoštum te platine. Agjaar, Gege, bičhalgjum tuke, akceptirin pa khuv andre ako šaj. Tuke, tuke, Jusko. Tu injan projekt lajta. A Orfe ma te asave, Orfeske da akava isto značajno. Koj na džanela, znači, ake o Gege, udžara e Gege, te šaj te khul nakratko, bičhalgjum tuke, Gege. E Merkelake te bičhalav o računi. Znači, Gege, dali šunaja amen? Ajde, ka puča dali šaj te khul o Gege, a tumen šaj te, našti khuvea za žal. E pa na džanava so te vakerav ki Gege, dži akana khuvge sarine, bi trebalo sine tu da te šaj te khuve. Ake bičhalav tuke pana jekh puti, samo, znači, mora te pritisnine ko adava linko so bičhalava tuke i ka čhive to anav i to je to. Hem ka ove mande direktno. Ko Sami Džemajlovski te bičhalav o računi, dobro. E pa na džanava so te vakerav leske. Gege, ko principi tano, znači, jednostavno, samo duj puti klikninea ko link i već šaj te khuve, a te iklona tuke nesave bukja kola so mora te akceptirine i to je to. Eno, avdive tu nešto na khuvgjan, so i buti? To, pakjavalen, dukutnalen, znači, ake ka da panda hari šansa e Gegeske, ako šaj te khuvel o Gege, šukar, ako na, mora te završina i programa. Znači, Gege, pana jekh puti, ka bičhalav tuke link, iklo, pale khuv, hem pokušin e linkea, znači, napustin akana o Facebook, pokušin te khuve preku o link so bičhalav tuke ko Messenger. Ajde. Ako na, ake nakratko šaj te javina amen. U bre, udargjam o telefojna. Agjaar. Dobro, Gege. Super. Gege, Gege, te. Ne. Bravo, Gege. Dali šunaja amen? Šunaja amen, samo hari palal nešto, šunela tuke na džanav berba. Šunaja amen? Šunava, šunava. Pozdrav dži ko Džemo. Me na šunava tu nešto, na džanava, našti šunav tu, izvini. Kotar khuvea, taro hendi ili taro kompjuteri? Gege? Ajde, iklo, pale khuv, ako šunea ma. Iklo hem pale khuv. Me na šunava ništo. Ikljoven pale ku. Dobro. Samo ali te dikhav nešto, na džanav so u ti šaj, me samo sa njim greške si ima nešto. Dobro. Me na šunava tu ništo, apsolutno, me ka ćerava rica lafi, te šaj, me izvinava sa te gledačenge, taro but o vrske, šaj pratinena mo manuša, manušencar but, rodena mo manuša, me voopšto na šunava ništo, apsolutno. Ka pokušinav te vestinav nešto ko laptopa kate, ama na džanava. Pišinav me akana nešto, ka pišinav. Akana ikljoven pale ku. Zašto dikhav, na džanava. Čekaj, čekaj, da gledam nešto. Dali šunava amen akana voopšto? O, me na šunava, o šunava, o me na šunava. O šunava but šukar, but čisto. Super me šunava. E, dobar smi? Dobre, nema. Top. Dobro, šunava amen li ti? Ja, ja, akana šunava tu, super. Nešto, ja ne znam, pošto sijum ki gužva, but ki gužva sijum, me izvinava sarinenge, znači, sa te gledačenge, tačno avdive valjani te ovav ki emisija, ama me sijum but zafatimo, me na sijum manuš sar javera, te ovel len vreme za Facebooci, lajfovi, dolese me izvinava sa te gostonge. Selam alejkum ćerava sa te gostonge, me izvinava, but so ikljova kasno, znači, but izvinava. E te me, nane sar te izvinava više. Stvarno manuša rodinđe ma, znači, celo Skopje kružinđum. Počnuvajki, znači, Đorđe Petro, Topana, Duj Češme, upre, džane o Roma rodena ma, normalno te bešen, rodena, ogranok rodena tari Romani partija, em realno, iskreno mora te zahvalinava tuke. Na bi khuvav ki neki emisija, mora te ovav ki realna emisija, nae te khuvav ki. Ama hovađa mo zname pal. I pozadina hovađa mo znami. Romano zname. A soske ne bi khuve sine ki programa? Te na ovel tut o zname ađar pala romano, na bi khuvav, me, čisto definitivno, me, ke šaj vaćerav e gadženge, pa tuke sar Rom portali ili medium, šaj vaćerav tuke da, nenormalno. Isi ma pravo da, ne. Rodava mo romano zname, mi romani himne, mo doj, definitivno čhuvava ko dova, neli? Pa me avdive namestingjum ekstra tuke, znači, akava namestingjum, čhigjum ti slika so broj 13, em retre da javera bukja, dengjum mange maksimalno, znači, lelum mange da obaveza, bešlem akate, bešlum, pišingjum mange tekstija, znači, pripremisalum sar sekoj jekh normalno profesionalco, pokušinaja, znači, te kera so šaj moguće pošukar, i adaleske so bi kerea ma kele vakerea, ne bi khuvav sine te programa. Te ove sasto but. Te ove sasto but. Dogovor sine ma Gege. Znači, but rano dogovora. Tačno, me pale izvinava tuke, pa neputem te gostonge, so kasno ikliljum akana, pošto mi situacija danas asavki, me mo narodo, ja non stop si phenava ke nae ma vreme dova but, znači, sar uštava sabale, dikh dži kobor sati bešava, em, nae ma dova sar te objasninav ke, but manušencar sijum, but, but, preterizam i jekh kaljum akate ko štabi akana, o Roma avena non stop, uključinena pe, znači, vaćerena mange realno, Gege phenela, ma sikirin tu phenela, amen na mangaja više gadžikani partija, na mangaja argatija te ova više gadženge, nitu nikase, sijam sine 30 berš argatija, džanena o narodo, džanena sarine akava, ma te, mislinava, ma te svatinen o Roma nešto. Definitivno anđum mange me edinstveno Rom, ki istorija akava, ki istorija ka čhuvav akava Rom, kova prezentirinava mo romano zname, hem mi romani himna, hem kote so ačhovava, kote so ačhovava, šaj li te na mukhe samo akava so pišinena o porake, o manuša odola našti sar buninena ma nešto rica. Te mangava, izvinava. Vače, vače te Gege. Tu fokusen, me čitinava. Dobro, tu čitin samo, ma te ikljona mi anglal, smetinena amen. Harica, harica, me izvinava e gledatenge. Holjanena, holjanena, si ka meni prašanje. Na, posle neko prašanje, otposle šaj to prašanje. So šaj te odgovorinav, te odgovorinav lenge. Ne, ja, znači, ne, i baš tunda, Gege. Tu džane, i baš tunda. Tri sake veša džikerav tu. Avdive sine amen harica, zajebancije sine, ne, pišinđe o portala, dikhea, ikalđe amen gari, te ćere se gledanost, normalno, akana dova i tu da, to je sar portali, mora te ćere afera, neli, isi portalija so ćerena, primer, o gadže pišinena ka ovel vojna Kosovo so Srbija. I akala sar ne te dikhen, svatinea, ama ode tano normalno. Lafi avdive so pišingja o Roma Press li, soj? Oje, oje, baš o Roma Press. A i posle dinđa da Dejman Kokori, dobar e, dobar e, dobar e, za pozdravljanje, to je sposobnost, znači, o čhavo dikhela te ćerel se reklama, ali za to dikhlo čitimo, normalno, čhavalen. Inače, ma svatinen ma akana nešto, me počitinava sa e Romen, i o tumare medijume, i sarinen, počitinava sa e čhaven, neka pišinen so mangena, adava lengoro pravo tano, ipak amen akate sijam, zajedno živinaja, ki Šutka živinaja, sa odola političarija so sijam, dikhaja amen, amen sarine, me avdive dželjum, dikhljam, dželjum ko Ferati ko kafić, piljum mange kafa leste, hem povikudljum le te dav lesere 10 maske so dinđa ma, odola romane znamija, Gege, te de ma me 25 evro. Ka dav tu, nane problemi. Dobro, Gege, akana me kastar te roda primer pobari plata prekovremeno so kerava. Ajde, va. A, tu ka rodi plata, me mislinava te rodi plata tari dijaspora. Ka javine tu ko Demon, ka phene Demose, šun Demon. Te de ma, pheni, plata so ačhiljum posle dobro sati so ačhiljum ki emisija. Tako, sekoj slučaj, šukar aljam mange, Gege, sar so vakergjum me, akceptirinava normalno akava, šukar bi ovel ne porano te ovav sine informirimo, pa te šaj sine porano amare dikhutnenge, znači, te da informacije, pošto kerela pe lafi taro akala izborna kampanja, ko, neli, trebalo te sočuvinen te negujna amaro, znači, seriozno te kova, onda da. Sar me so borinava ma te ova korektno prema manuša kola so dikhena ma, znači, pokušinaja adava, taro sekoj jekh kandidati. U redu, šaj te desinel pe, iklona nisave neplanirana bukja, ali jekh kratko poruka, Sergju, izvini, avdive našti, ili tajsa, ili potajsa, jekh kurko porano, duj kurke pokasno, na džanav so, sasvim okej, sasvim dovoljno. Ali okej. Sad to Me izvinisaljum, neli? Žalen slučaj, palem, me izvinava te gledačenge sarine. Znači, me ovrski si ma but, kote o manuša mangena te dikhen ma o narodo Roma, znači. Šaj nekase na sijan amen ki pis primer, sar te resinav, ki nekase šaj na sijan tu akana primer šukar. Ama 90, ajde mo, ajde. Ka dža agjaar, ka kera so si već 3 sakja te kvaš si em andre. Džane so ka kera, me ka kera aver triko. Na, naj problem, javer triko ka kera. Šaj li amen akana te ikljova i odnovo me te startina, em ikljova ko YouTube da, ko Facebook da, sar nevi programa. Ajde, ajde, ajde. Ko replay, ako dikhena, ka mora te adžikeren celo emisija pa te dikhen tu. Ja, da, ajde, ajde. Može. Gotovo, ajde, ajde. Pozdravinava sarine dikhutnen, znači, amen kratko, 2-3 minuti, ako khuvaja pale andre, samo te šaj te ovel adava prekid, ta bi te šaj posigate te dikhen samo e Gege Demirovski. Znači, ka počine i programa nakratko, ka ikera amen i to. Ajde.